Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу. Нобэ ди лъэпкъ дэнэ щыӏэми, хэкуми ди хэхэсми адыгэ ныпыр ягъэлъапӏэу щытщ. Адыгэ ныпым и махуэщ. Абым теухуауэ мы пшыхьым мы зэхуэс едгъэкӏуэкӏынур хьэщӏэ лъапӏэр къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Туркием щыпсэу Адыгэ Демократ Плюрист партием и тхьэмадэр Щоджэнхэ Фарукъ Арсландокъу. Къеблагъэ! Еблагъэ куэд ухъу, Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Си гуапэщ ныщхьэбэ дызэребгъэблэгъам папщӏэ. Ныщхьэбэ мыбы къеплъыну, мы нэтыным къеплъыну ди лъэпкъэгъухэм псоми щӏыхь хэлъурэ сэлам язох. Тхьэразэ къыпхухъу. Адэкӏэ иджыри Туркием щыщ ди къуэш лъапӏэ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэщ Тхьэмокъуэ Джихьад Улус. Къеблагъэ! Еблагъэ куэд ухъу, Нарт. Тхьэм уигъэпсэу, гулъытэшхуэ пщӏащ. Япэрауэ, адыгэ ныпым и махуэм теухуауэ сынывохъуэхъу ди лъэпкъэгъу дэтхэнэ зыми. Тхьэм дунейр къэкъутэжыхункӏэ ди адыгэ ныпым и жьауэ дыщӏэту къытщхьэщытынууэ къыдигъэхъулӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Амин, Тхьэразэ къыпхухъу. Иджыри зы хьэщӏэ диӏэщ, хэкум щыщ, ауэ иджыпсту хэкум щыӏэм, ауэ ди гъусэнущ ди къуэш лъапӏэ Къуэщӏысокъуэ Мартин, адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэщ. Къеблагъэ, Мартин. Еблагъэ куэд ухъу, Нарт. Тхьэразэ къыпхухъу дыкъызэребгъэблэгъамкӏэ. Фӏэхъус гуапэ фызоххэр къыдэплъ псомикӏи. Фӏэхъус фызох Фарукъ Джихьэт. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, Мартини ари Хабзэ организацэм и унафэщӏщ. Ари апхуэдэу щытащ. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэ куэду ди гуапэщ, ныщхьэбэ апхуэдэу зэман къыхэфха мы нэтыным зэрыфхэтыну ӏейуэ ди гуапэщ. Мы нобэ мэлыжьыхьым и 15-м адыгэ лъэпкъыр дэнэ щыӏэми, хэкуми хэхэсми мы махуэр ягъэлъапӏэу щытщ. Абым дытепсэлъыхьынущ Тхьэм жиӏэмэ, ауэ абы ипэ мо тӏэкӏу кӏэщӏу фи биографием деж щӏэддзэнт, мо кӏэщӏу къыдывгъэцӏыхутэмэ. Псоми къацӏыхункӏэ хъун, ауэ иджыри зэ ягу къэдгъэкӏыжын хуейщ. Фарукъ, уэ уи деж щӏэддзэнт, ди нэхъыжьыфӏ, еблагъэ. Тыркум Узун-Яйла жыхуаӏэ щӏыналъэм сыкъыщыхъуащ. Щоджэнц, унагъуэцӏэр Щоджэнц. Кӏэщӏуэ япэрей еджапӏэ щӏэдзапӏэм. Макъыр къакӏуэкъым, Фарукъ. Зэпеуд. Район итӏанэ лицейр щызухащ, университетыр Анкара щызухащ, университетыр сыуха иужькӏэ Истамбул сыкъэкӏуауэ, Истамбул сыдэс илъэс плӏыщӏым и гъунэгъу хъуауэ. Мы адыгэ ӏуэхухэм, хасэхэм, мыхэм дахэтащ дэри адыгэ дэ ди ныбжьым итхэм хуэдэу ди Узун-Яйла къикӏахэм, итӏанэ адэкӏэ къэралыгъуэм къикӏа адыгэхэм псори Истамбул, Анкара хуэдэу щыхьэрышхуэхэм щызэхуозэри, хасэхэм нэхъ зэхуэзэуэ къэралыгъуэм ис адрей адыгэхэр псори зэрыцӏыху мэхъухэри, дэри апхуэдэу дыхэтащ лъэпкъ ӏуэхухэм. Итӏанэ хасэм, хасэ ӏуэхум яужькӏэ парт ӏуэхум яужь дихьащ. Адыгэм хыхьэн хуейуэ къэтлъытэри, Демокраси парти жыхуэтӏэр тыркубзэкӏэ, адрей жыӏэкӏэкӏэ плюралист демокрасия парт къыщыхъуащ, илъэсипщӏ мэхъу. Апхуэдэу мы ӏуэхухэм яужь дитщ ди къарум къызэрихькӏэ. Зыгуэрэ зы гьэлэмэтышхуэ зэфӏэдгъэкӏауэ аракъым. Ауэ аращ лъэпкъ ӏуэхухэм толажьэ, яужь дитщ ди ӏэ къызэрихь. Аращ. Упсэу, упсэу. Тӏэкӏу зэпиуду хъуащ уи макъыр, ди жагъуэщ, ауэ нэхъыфӏ хъуну дыщогугъэ. Джихьад, къеблагъэ уэри тӏэкӏу мо ди хьэщӏэхэм, ди нэтын еплъхэм дебгъэцӏыхумэ уи биографием деж. Еблагъэ куэду хъуа, Тхьэм уигъэпсэу. Япэрауэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ нэтыным къеплъ дэтхэнэ ди лъэпкъэгъуми псоми. Сэ Тхьэмокъуэхэ Джихьад, Къайсэр, Узун-Яйлэ, Мыдарей къуажэм сыкъыщыхъуащ. Адэкӏэ илъэс 93 гъэхэм Истамбылкӏэ дыкъэӏэпхъуащ. Дэри бизнес ӏуэху яужь дитщ, импорт, экспорт абыхэм дролажьэ. ӏэмал зэрыдгъуэткӏэ хасэхэм дыщолажьэ, хэкурыс, хэхэс адыгэхэр зы дызэрыхъужын, лъэпкъыр зэрызэкъуэдгъэувэн ӏэмал абы дыхущӏэкъууэ апхуэдэу допсэу, гъащӏэр апхуэдэу идогъэкӏуэкӏ тӏэскӏэщ. Упсэу, упсэу зэбгъэзэхуэхъу. Мартин, къеблагъэ уэри дебгъэцӏыхутэмэ. Еблагъэ куэд ухъу. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ къыдэплъыхъуам. Сэ Къуэщӏысокъуэхэ сащыщ, си цӏэ Мартин. Хэкум, Къэбэрдейм, Абзуанхьэблэ къуажэм сыкъыщыхъуа, абы еджапӏэ, курыт еджапӏэ къыщызуха, абы иужькӏэ Налшыч университетым тхыдэм сыхуеджа, ар къэзуха. Ара къалэм сыкӏуа нэужькӏэ 2002 гъэ лъандэрэ жылагъуэ ӏуэху, лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ къекӏуэкӏхэм, лэжьыгъэ къекӏуэкӏхэм тхузэфӏэкӏ зэрыхэтлъхьэным яужь диту дыкъокӏуэкӏ. Ара? Упсэу. Тэмэм, Тхьэр зэхуэхъу псоми. Нтӏэ, ди нэтыным занщӏэу эфиру къызогъэлъагъуэ иджы Ютубми, Фейсбукми. Аращи, ди нэтын еплъам ди хьэщӏэхэм хуэзауэ зыгуэрэ упщӏэ фиӏэу щытмэ, къэфтхи фи упщӏэр деплъынщ. Тка, зы упщӏэ сиӏэщ ди хьэщӏэ лъапӏэм псоми хуэзауэ. Мы зэрыжытӏам хуэдэу мэлыжьыхьым и 15 махуэм къыхэхауэ адыгэ ныпым къыдогъэлъапӏэ. Ар сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ дэ ди лъэпкъым щхьэкӏэ? Фарукъ ди гъусэрэ? Фарукъ, уэ абдей къыщӏэддзэнт. Къеблагъэ. Нарт, иджы мыр адыгэ ныпым, адыгэхэм езым адыгэ нып лъэпкъхэм Шэрджэсым и ныпым и махуэр мэлыжьыхь мазэм и махуэм хахауэ щытщ. Адыгэмыр ягъэлъапӏэ. Итӏанэ зи ныпыр зымыгъэлъапӏэуэ лъэпкъ дунейм тет щхьэхуит щыт хуитыныгъэ езым я ныпыр ягъэлъапӏэ. Итӏанэ ныпыр, ныпым и мыхьэнэр нэхъыбэу хуитыныгъэращ. Зымахуэ тесхати, абдеж щыжысӏащ сэ мыр. Ныпым и мыхьэнэр, ныпым ныпыр зэралъапӏэр, абы и щӏыбагъым хуитыныгъэ гупсысэмрэ итӏанэ лъэпкъ а хуитыныгъэм папщӏэ кърихьа къаруушхуэмрэ абы хигъэкӏуэда псэхэр абы иригъэжамэ, ар ахэм псори пщӏэ иретыр ныпым. Псоми ипэ дыдэ итыр хуитыныгъэ езби ӏыгъыжу, езби и лъэпкъым и псэукӏэр. Къысхуэгъэгъу, уи макъыр къысхуэгъэгъу, уи макъыр къикӏым, зэпиудурэ макӏуэ. Щӏыӏэм иджыри зэ щӏэкӏыу щӏыхьэжу хъуну пӏэрэ? Апхуэдэу тщӏыфтэмэ? Макъыр къикӏым, къытхуэгъэгъу. Зыри къикӏым, къытхуэгъэгъу. Иджыри зэ фщӏэкӏыу фщӏыхьэжу хъуну пӏэрэ? Сыт? Джихьад, удекӏэ дыкӏуэн а упщӏэ дыдэм, уи жэуапыр къыдэтмэ, дауэ уеплърэ абым? Ныпыр, дауикӏ, къыщӏежьам и щхьэусыгъуэри, ныпым къикӏри лъэпкъым и хуитыныгъэр, хэкум и хуитыныгъэра и купщӏэр. Къыщӏежьам и щхьэусыгъуэр аращ, къыщӏрагъэжьами и щхьэусыгъуэр аращ. Лъэпкъыр зыкъуэзыгъэувэн, дэнэкӏэ щыпсэуми зы лъэпкъыр зэрыпсэур къэзыгъэлъагъуэ символ жытӏэнщ, фэеплъ лъэпкъым и фэеплъу щытщ, купщӏэшхуэ иӏэщ. Лъэпкъыр зэрыщыту зыщӏэзыубыдэу абы и жьауэ ущӏэтынуэ купщӏэшхуэ зиӏэ, пщӏэшхуэ зыхуэщӏын символщ. Араси, зы лъэпкъ ущыхъукӏэ нып уиӏыху упсэуращ, уи ныпыра псори къэзыгъэлъагъуэр, лъэпкъри къэзыгъэлъагъуэр. Абы пщӏэшхуэ хуэщӏын хуейщ. Зы лъэпкъ ущыхъукӏэ дунейм ди адыгэ лъэпкъым нэхъ текъухьа тетми, псори хэкум дыщыпсэунри апхуэдэ ӏэмали диӏым. Дэнэ ущымыпсэуми, а ныпым и жьауэ дыщӏэтыныра. Араси, сыт щыгъуи лъэпкъым и хуитыныгъэм дыхуэлэжьэн хуейщ, сыт щыгъуи лъэпкъыр зы зэрытщӏыжыным дыхуэлэжьэн хуейщ, ныпыр лъагэу зэрытӏэтын, абы пщӏэ зэрыхуэтщӏыным дыхуэлэжьэн хуейуэ къызолъытэ. Аращ, аращ, пэжщ, упсэу. Мартин, уэри уи гупсысэм къыджепӏэтэмэ абым теухуауэ. Упщӏэр, Нарт, ныпым и мыхьэнэра? Мы махуэм, нтӏэ, ныпым и мыхьэнэр, махуэм и мыхьэнэр сыт пӏэрэ? Уэ Джихьэт жиӏахэмкӏэ си щхьэкӏэ арэзы псоми сытохъуэ. Мы ныпым и махуэр къыщащтар 2003 гъэм щыгъуэ къащта мы ныпым и махуэр траухуа. Дунейпсо Адыгэ Хасэм къищта и зэхыхьэ 2003 гъэм щыгъуэ. Абдежым де а хъыбарыр зыхэзыхахэм псоми зэуэ я псэм дыхьащ адыгэ ӏуэхум кӏэлъыплъыуэ лъэпкъ ӏуэхур зыфӏэгъэщӏэгъуэну хъуам. Ахэм махуэр псоми къыздращта. Сыту жыпӏэу щытмэ, езы адыгэ ныпыр лъэпкъым псомикӏи къызэдащту фӏыуэ здалъагъуэ ди тхыдэри, ди блэкӏар, псорикӏ адыгэ ныпыр ялъэгъуа нэужькӏэ и нэгум къыщӏигъэувэуэ ауэдууэ щытщ. Мис лъагъуныгъэ лъэпкъым зэрыхуаӏэм къыхэкӏкӏэ а махуэри зэрыхухахар, ар псомикӏ къыздащтауэ, дэнэ адыгэ щымыӏамикӏи мы махуэр здагъэлъапӏэ. Езы махуэр щӏыхахам и щхьэусыгъуэр а махуэр хьэ трагъэхуа ныпым и махуэ жаӏэурэ щӏоупщӏэри, щӏоупщӏэ куэд щыӏэщ. Сэ зэрысщӏэмкӏэ ныпыр япэу къыщаӏэтам щыгъуэ ар зылъэгъуахэм, абы тетхыхьахэм къызэрэжаӏэмкӏэ, абы я тхыгъэхэм къызэрыхэщымкӏэ, адыгэ ныпыр Урыс-Кавказ зауэм, Урыс-Адыгэ зауэжьым и курыхым 1120 гъэм щыгъуэ къыщаӏэтам, гъатхэм щыгъуэщ, абы щыгъуэми ныпыр гъатхэущ къызэраӏэтар. Аращ икӏи абы хуэкӏуэ гъатхэм и пэщӏэдзэхэм и деж мис мы гъатхэм икухэм. Мис ауэдэу хуэзэуэ мэлыжьыхьым и 92-ри хуагъэзауэра сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ. Аращи, дауэ мыхъуамикӏи хуэкӏуэ дыдэуэ соплъ, сыту жыпӏэмэ, мис иджысту хуэдэ лъэхъэнэм хэкумкӏэ дунейр къэщӏэращӏэу, удзхэри хэкури удзыфэ къэхъууэ, езы ныпми зэхуэфащэу ауэдууэ щытщыкӏи хуэкӏуэ соплъ сэри си щхьэкӏэ. Аращи, мыбы теухуауэ псомикӏ сэ зэрысщӏэмкӏэ я гупсысэкӏэр зыдохуэр, аращи, псом нэхъэ нэхъапэр ди гупсысэр зытехуэныр, зы дыхъуныращи, ди ныпым ар егъэзащӏэ. Аращи, Тхьэм къытхузэпищэ. Амин, амин. Упсэу. Фарукъ къэбгъэзэжащ, щӏыӏэм и макъыр нэхъ тэмэму къикӏыну пӏэрэ? Ауэ зыри къикӏым-тӏэ иджы. Щэхущ. Сыт пӏэрэ? Ди жагъуэщ апхуэдэу зэрыхъур. Телефонкэ макъыр къикӏмэ, зэрыкъакӏуэм. Тӏэ. Аткэ Фарукъ и макъыр къигъэзэжым де къигъэзэжынс а упщӏэр еттыжынс. Апхуэдэ упщӏэ сиӏэт, Джихьад, уэ уи дей къыщӏэдзэнс абым теухуауэ къыджепӏэтэмэ. Сыт хуэдэ роль дгъэзэщӏэну хуейр дэ ди хасэхэр, ди еджапӏэ щӏыпӏэхэр, ди социал медием елъытауэ? Дэ ди лъэпкъым зэӏущӏэныгъэм ебгъуауэ тщӏыну папщӏэ сыт тщӏыфыну хуейр, сыт дэ тщӏыфыр? Джихьад? Уи макъыр щэхущ. Мис иджы згъэбыдат тӏэкӏу макъыр машинэ зэблэкӏ макъ щытесхуэбауз. Иджы нобэ ди хэкум хуитыныгъэ щимыӏэкӏэ ди хасэхэр къэралым хуэдэу лэжьэн хуей. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунси нобэ ди лъэр щӏаудащ. Махуэ къэс зы щхьэусыгъуэ къохъу, хъарзынэуэ ежьар бгъущӏ гъэхэм и щхьэхэм ежьар хъарзынэу хэкурысымрэ хэхэсымрэ дызэрыщӏэу, дызэрыӏыгъыу, ӏуэху зэдэтщӏэфу, хасэхэр дызэдэлэжьэфу, дызэкӏэлъыкӏуэуэ хъарзынэу едгъэжьар минитӏ гъэ нэужьым гугъу хъуу хуежьащ. Мыр Урысейм и политикэрами, дауэ жытӏын, къэралым езым и еплъыкӏэрами, ӏуэхункӏэ гугъу хъуу хуежьаси, дэри нэхъри нэхъыбэу делэжьын хуейщ мы ӏуэхум. Ди хасэхэм щӏэныгъэлӏхэр, адыгагъэм, лъэпкъым, хабзэм, бзэм щӏэкъухэр къетшэлӏэн хуейщ, я пщэ дэтлъхьэн хуейщ. Нобэ хэку уимыӏэмэ, зыми фэ къуиплъынукъым, хэкуращ лъэпкъри лъэпкъ зыщӏыжыр. Ди хэкури зыхъумэнури нобэ ди лъэпкъращи, дэнэкӏэ дыщымыӏэми псори абы дыхуэлэжьэн хуейщ. Политиккӏэ ирехъу, ди бгъэдыхьэкӏэр дунейм езэгъыу, хабзэми демыбакъуэуэ, къэралитӏми нобэ мис адыгэ дунейм тетым и процент бгъущӏыр Тыркуращ щыпсэур. Нэхъыбэу Тыркумкӏэ дыщызыкъуэувэу, иджысту адэкӏэ Урысейми доплъ, и политикэми доплъ, нобэ зауэ щхьэусыгъуэ ищӏащ, абы и пэм пандемиер щхьэусыгъуэ ищӏурэ кӏуэхункӏэ ди зыпыщӏэныгъэри, ди зыдэлэжьэнри, сыт иӏисри гугъу хъуу хуежьащ. Адыгэ ӏуэхум теухуауэ зыри тхуэмыгъэкӏуатэ хъуащ. Абы папщӏэкӏэ Сыти и щхьэусыгъуэ ирехъу, зы дыхъун хуейс, дызэрыӏыгъын хуейс, дызэкъуэтын хуейс лъэщу. Упсэу, упсэу, Тхьэгъэзыпоху. Фарукъ, уи макъыр къигъэзэжамэ, дыдодаӏуэ. Фарукъ, зэхэпхрэ си макъыр? Мартин, уэ абдежкӏэ дыкӏуэн сэ упщӏэ нтӏэ. Сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Сыт дэ дгъэзэщӏэну хуей? Сыт ди ӏэ къикӏыну хуей дгъэзэщӏэну мы ӏуэхум теухуауэ? Ди ӏэ ди хасэхэм, егъэджапӏэ щӏыпӏэхэм, сэ сщӏэрэ, цӏыхухэм я соцмедием. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ ягъэувыну хуей къыджепӏэтмэ? Сэ си щхьэкӏэ слъэгъуар теухуауэ жысӏэнщ, нэхъ сызыщыгъуазэхэм теухуауэ сыпсэлъэнщи. Минитӏрэ хы гъэ лъандэрэ, тху-хы гъэ лъандэрэ хэкумкӏэ лъэпкъ ӏуэху теухуауэ зэхыхьэ сыт хуэдэ ӏуэху къекӏуэкӏами, ӏэмал зэриӏэкӏэрэ псоми сызэрыхэтыным яужь сита, ситурэ сыкъокӏуэкӏ. Абы яужькӏэ 2023 гъэм щыгъуэ Тыркумкӏэ сыкъакӏуэри, Тыркум илъэситӏым нэблагъэкӏэ сыщыӏа. Абы хасэ куэд къызэхэскӏухьа, адыгэ куэдым сахуэза. Абы яужькӏэ иджысту Европэмкӏэ сыкъэкӏуауэ Европэмкӏэ сыщыӏэ. Аращи, сэ слъэгъуам теухуауэ дэ ди лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым егъэлеяуэ къаруушхуи ӏэмал куэди диӏэщ. Лъэпкъыр зыкъэтщӏэжыным папщӏэ, дызэкъуэувэжыным, дунейм дыкъацӏыхууэ, дунейм дэникӏ ди ӏуэхур щыкӏуэцӏрыдгъэкӏыфуэ, дэ ди лъэпкъыр зыхуейм и ӏэр тедгъэхуэфуэ, ауэду дыхъуфыным папщӏэ цӏыхукӏи, щӏэныгъэкӏи, культурэкӏи, хабзэкӏи, тхыдэкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи ӏэмалу хъуар диӏэщ. Тхуримыкъууэ сэ нэхъ гу зылъыстар ди фӏэщ зэрымыхъур ара. Ди гур цӏыху куэдым я гур ехуэхауэ, фӏэщхъуныгъэ яфӏэкӏуэдауэ, лъэпкъым зыкъэдужьыжыфынуэ, зы дыхъужыфынуэ, ди хэку зэдгъэгъуэтыжыфынуэ, лъэщ дыхъужыфынуэ. Мис ар абы хуэмей адыгэ срихьэлӏаӏым сэ, абы щӏэмыхъуэпс адыгэ срихьэлӏаӏым. Псорикӏ абы щӏохъуэпс, псорикӏ адыгэ хъуар абы хуейщ. Ауэ зи фӏэщ хъур мащӏэщ. Гу зылъыстам иужьхэм зи фӏэщ хъухэри нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Ар къызэрыдэхъулӏэфынур, ар зэрытхузэфӏэкӏынур, ар зи фӏэщ хъухэри нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Иджы ар нэхъыбэ щӏэхъум щхьэусыгъуэ хуэхъурикӏи, ар адыгэм и гур ауэдуэ щӏыфӏэкӏуэдам и щхьэусыгъуэрикӏи, сэ къызэрызгурыӏуэр жысӏэнщи, ауэдиз гугъуехь дызыхэтар, ди щхьэм, ди лъэпкъым и щхьэм кърикӏуар. Япэрауэ геноцид хэкум лъапсэрых къыхуагъакӏуэ, хэкум лъэпкъыр ирахуа, абы иужькӏэ илъэсищэрэ щэныкъуэрэ хъуащи, дахэ-дахэу зэи тыншыпӏэ ихуаӏым адыгэр ауэдиз лъэхъэнэм. Абы къыщынэмыщӏауэ адыгэхэр дызэрымыщӏуэ, псалъэм папщӏэ хэкум щыпсэухэм хамэ къэрал адыгэ щыпсэууэ ямыщӏуэ, хамэ къэралхэм адыгэ щыпсэухэр зэрымыщӏуэ. Псалъэм папщӏэ Тыркум сфӏэгъэщӏэгъуэну нэхъыжь куэдым седэӏуа, абы деж щызэхэсха мызу мытӏууэ жаӏэуэ. Тыркум и зы щӏыналъэм адыгэ щыпсэухэм нэгъуэщӏ щӏыналъэм адыгэ щыпсэухэр дахэ-дахэу зэрымыщӏу щыта иджырикӏ илъэс плӏыщӏ тху щэныкъуэ ипэкӏэ. Сэ зэрызэхэсхамкӏэ, мис нэхъыжьхэм нэхъыфӏу ящӏэ къыщӏэкӏын. Сытым икӏи адыгэхэр дахэ-дахэуэ зэрымыщӏуэ, дызэрымыщӏуэ зэрыщытым ди къарури зыхэтлъхьэфтэкъым, зым зыр щӏэгъэкъуэн дызыхуэхъуфтэкъым, ди ӏуэхур зытетыр ри дахэ-дахэу дымыщӏурэ ауэдурэ къекӏуэкӏа. Арщхьэкӏэ мис иджы мы яужь лъэхъэнэхэм технологиещӏэ къежьахэм, ӏэмэпсымэщӏэ къежьахэм я фӏыгъэкӏэ ди лъэпкъыр нэхъ зэрыщӏэж хъуа, дэнэ къыщекӏуэкӏри занщӏэу псынщӏэурэ информацие зым зыр къытӏэрохьэр. Аращи, мис абы нэхъ цӏыху куэдри нэхъ игъэгушхуэжуэ щӏидза, нэхъ зригъэщӏэжуэ хуежьа мы ӏуэхум. Мис мырат нэхъ дызыхуэныкъуэр икӏи ар иджыпсту кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, ди къэкӏуэнур дяпэкӏэу солъагъу сэ си щхьэкӏэ. Иджыри къыздэсым псалъэм папщӏэ хэкум икӏыуэ Тыркум кӏуэхэр, зэпыщӏэныгъэ щыӏэхэр дахэ-дахэу куэд щыӏэтэкъымэ. Арати, хэкум къыщекӏуэкӏхэр дахэ-дахэу хамэ къэралым нэстэкъым, хамэ къэралым щыпсэу адыгэхэм. Хамэ къэралым къыщекӏуэкӏыр адыгэ щыпсэухэм я ӏуэху зытетыр хэкум я дей нэстэкъым. Иджы тыншурэ нэхъ дызэрощӏэ, мис нобэ адыгэ ныпым и махуэ къызэрекӏуэкӏыр, хэкум къыщыхъури нэгъуэщӏри икӏи куэд дэнэ щыӏэ адыгэри кӏэлъоплъ апхуэдэ къабзэуэ Тыркум, сэ сщӏэрэ, мыдрей къэралхэм адыгэхэм лэжьыгъэ кърагъэкӏуэкӏхэр яхэми хэкум щыпсэу цӏыхухэр кӏэлъыплъыуэ щытщ. Мис а лъэныкъуэхэмкӏэ дылэжьэн хуейуэ соплъ. Мыбы теухуауэ куэд жыпӏэфынущ, кӏыхьуи утепсэлъыхьыфынущ, ауэ жытӏэнри куэдыщэщи, ауэ мы зэман диӏэм теухуауэ тӏэкӏу згъэкӏэщӏын. Упсэу, Мартин, зэпоху. Фарукъ, къэбгъэзэжа къыщӏэкӏынщ уи макъыр. Дынодаӏуэ. Мы упщӏэм теухуауэ сыт хуэдэ роль дгъэзэщӏэн хуейр дэ ди хасэхэр, ди егъэджапӏэ щӏыпӏэхэр, сэ сщӏэрэ, ди медиа, соцмедием, цӏыхухэм я соцмедием. Дэ ди лъэпкъым зэӏущӏэныгъэм ибгъуауэ тщӏыну папщӏэ сыт лэжьыгъэ дгъэзэщӏэн хуейр? Нарт сэра узэупщӏыр? Нтӏэ, аращ. Иджы сэ тӏэкӏу мыстхъуа зэщымыщ хъуа си микрофон. Микрофонитӏри лажьэси аращ, зыр джэрпэджэжу къегъэзэж. Компьютерым ейр сгъэбыдащ ар. Телефоным Макъыр аращ. Жат? Мысщӏэт. Эко, эко ещӏ. Нтӏэ, эко. Эко ещӏри. Мыст телефоным и макъыр гъунщӏыфи е мащӏэ щӏи эко къигъэзэжынум. Хьэуэ, къакӏуэкъым иджы. Хьэуэ, адрейр. Иджы. Иджы сыт хуэдэ? Арзэнэс. Хьэуэ, зы дыдэм. Къегъэзэжым иджыри. Къегъэзэжым. Мыстыр есшэхащ телефоным, телефоным и макъыр есшэха щхьэкӏэ. Зыр гъэбыдэн хуейщ, Фарукъ. Адрейм эко ещӏ. Тӏури мыст макъ къегъэзэжри. Зыбгъэдэт хъумэ, эко зыщӏыр аращ, зыр гъэбыдэн хуейуэра. Иджы накӏуэрэ? Мис иджы. Эко ещӏ. Уэ ещӏ. Эко ещӏ. Гъэбыдащ, компьютерыр сгъэбыда щхьэкӏэ. Сэ си гугъэмкӏэ дыдейхэр дгъэункӏыфӏмэ, дауэ феплъ? Хьэуэ, хьэуэ. Езым и деж. Фэ мысщӏи сэ зэ дыхьэмыр компьютеркӏэ зынеспхыну яужь ситынщ. Компьютерым и Конушмэджэ гъэбыди компьютерым ер. Гъэбыди мы телефонымкӏэ хъунущ. Дыду. Хъурэ? Хьэуэ. Хъурэ. Хьэуэ. Иджы сэ компьютерым и макъыр согъэбыдэ, микрофоныр. Иджы телефонымкӏэ сынопсалъэ, ауэ и нэ дэ эко ещӏыр. Компьютерым ер. Джихад ет уей псалъэри зэ дахэ къытедгъэзэжмэ. Мыхъумэ сэ схэкӏыжынси, фэ нэхъ тыншу фыпсалъэ, фэ фи псалъэри зыпызоудыр. Ыстуэ фыпсэлъэфыр фэри. Захуэу фыпсэлъэфыр. Хуеймэ, компьютер нэгъуэщӏ щыӏэмэ, ар зэхъуэкӏ фарфари. Зэм бы схэкӏынси, итӏанэ хьэжуну яужь сихьэнс, нэмыщӏ компьютер къэзгъуэтынси. Тэмам. Тэмам, тэмам. Упсэу. Ди жагъуэ сэ апхуэдэу зэрыхъуар, уэлэхьи, и макъыр кӏэщӏу къигъэзэжыц. Джихад, нтӏэ, удек къэдгъэзэжынс иджыри зэ. Адыгэ ныпым жыдоӏэ, адыгэ ныпыр, адыгэ ныпым и мыхьэнэр сыт жытӏас, ауэ ар политикэмкӏэ нэщэнэу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ культурэм нэхъ хуэзауэ щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ тӏум? Дауэ уеплърэ абым? Политикэми, культурэми, сыт иӏисми и щхьэс мыр. Лъэпкъыр зэрыщыӏым, лъэпкъым и хуитыныгъэм и символу щытс, и фэеплъу щытс, нарт. Нтӏэ. Адыгэ ныпыр иджы мыхьэнэшхуэ иӏэс, лъэпкъ ухъунумэ, нып уимыӏэу хъунукъым. Зэрыщыту къэзыгъэлъагъуэр, символу къэзыгъэлъагъуэр уи ныпыращ. Уи ныпыращ дуней псоми укъызэрацӏыхунур, укъызэращӏэнур. Псалъэм папщӏэ, дэнэкӏэ дыщымыӏэми, мис зы щӏыпӏэ дыщыкӏуам дей сэ си машинэми тетс, аткӏэ дыздэкӏуэ хасэхэми псоми адыгэ нып къыщыдоӏэтри, цӏыху цӏыкӏум адыгэ лъэпкъыр зэрыщыӏэр къащӏэ, къалъагъу. Щӏоупщӏэхэ. Мис апхуэдэурэ къацӏыхури, лъэпкъым и символу соплъ сэ а ӏуэхум. Лъэпкъым и хуитыныгъэ, хэкум и хуитыныгъэм и символу соплъри, дунейр къакъутэжыхункӏи дыхуэлэжьэн хуей нетӏэ зыжысӏар араси. Абы нэмыщӏынкӏэ адыгэ ныпыр къыщӏежьэным и щхьэусыгъуэри, ар къыщӏаӏэтари лъэпкъым и хуитыныгъэращ. Мыр 1120 гъэм иджы вариант зытӏущуи зыщхьэщокӏ, псори хъарзынэуи зытохуэ, ауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ, къызэрысхутамкӏэ 1120 гъэм Истамбыл щагъэхьэзыращ Зан Сэфарбий. Къызэрысхутамкӏэ нэхъ техуэр мырауэ къысщохъу. Абы нэмыщӏынкӏэ инджылыз шпин Урхерт жыхуиӏэр абы къиӏэтыжащ жаӏэу апхуэдэ варианти щыӏэс, ари жаӏэ, ауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ Зан Сэфарбий Уэсмэнлымрэ Урысеймрэ зэгурыӏуат а лъэхъэнэми, а гъэхэм зэгурыӏуати, езыр кӏуэжыфтэкъым. Урыс Уэсмэн зауэм щыгъуэ Сэфарбий Тыркум диӏыгъащ, Уэсмэным диӏыгъащ, Истамбыл щыпсэути, абы папщӏэкӏэ езыр щымыкӏуэжыфым инджылыз шпин Урхертым иригъэхьауэра хэкум иригъэхьыжри, апхуэдэу къежьауэ аращ сэ зэрысщӏэр. Абы нэмыщӏынкӏэ абы къикӏыр шабзищыр ӏэнэ лъакъуищу. Нэгъуэщӏ вариантхэри жаӏэ, ауэ сэ сигукӏэ къызэрысхутамкӏэ нэхъ зытезгъащӏэр сэ къэслъэгъуар ӏэнэ лъакъуищыр. Ар ижь-ижьыж лъандэрэ ди адыгэм сыт иӏисри, гъащӏэм къыхэкӏыу, гъащӏэм и хуитыныгъэ быдэу щытыным теухуауэ, абы трагъахуэуэ, апхуэдэу ягъэпсауэ, и удзыфагъэри а зэманым адыгэри ди жагъуэ зэрыхъунси, Тӏэкӏу зэрыщӏыкӏауэ, тӏу зэрыщӏыкӏауэ хуэдэу щыт, Мухьэмэд Эмин и лъэныкъуэхэр диныр нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏауэ, Зан Сэфарбий и лъэныкъуэми адыгагъэр, хабзэр нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏауэ тӏэкӏу ахуэдэу зыхущытхэти, удзыфэу ящӏри, мы лъэныкъуитӏыр зы ящӏыжын, зыгуагъэхьэжын папщӏэкӏэ динми тӏэкӏу тегъэщӏауэ, ахуэдэуэ ягъэпсауэ, ахуэдэу къэсхута сэ зэрысщӏэмкӏэ, нэхъ хуэзгъэфащэу икӏи си гум идэу. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Фарукъ, къеблагъэ иджыри зэ. Уи макъыр къакӏуэмэ, дедэӏуэнт. Къакӏуэ. Тӏэкӏу къыпысщэнщ, мыст вагъуэ пщӏыкӏуитӏми и гугъу тщӏаӏым абыи, ари къыпысщэнси, вагъуэ пщӏыкӏутӏри иджы а зэманым адыгэ лӏэужьыгъуэ щыӏахэм пщӏыкӏутӏым нэхъ нэхъыбэщ, куэдкӏэ нэхъыбэщ ди адыгэ лӏэужьыгъуэр, лӏакъуэр, ауэ а зэманым нэхъ къызытенар пщӏыкӏутӏ, итӏанэ адыгэм сыт щыгъуи зекӏуэ щагъакӏуэм, зекӏуэ щыкӏуэхэм дей пщӏыкӏутӏыр фӏы къытхудигъэкӏуэнуэ ахуэдэу бжыгъэти, абыи техуэу, итӏанэ лъэпкъ нэхъ къызытенахэми я бжыгъэми техуэти, ахуэдэу ягъэпсауэ, ахуэдэу зэрысщӏэр. Упсэу, упсэу Тхьэ зэхуэхъу, нтӏэ ар цӏыху псоми къацӏыхуну къыщӏэкӏынкъым, а жыпӏахэри, ари къацӏыхуамэ дэгъуэщ. Мартин, къеблагъэ, уэри абым теухуауэ сыт къыджепӏэнт? А ныпыр политикэм нэщэнэу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ культурэ нэщэнэу щытмэ, уи гупсысэм къыджеӏэ. Ныпыр ди лъэпкъым и нэщэнэщ, сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Ди тхыдэми, ди блэкӏами. Япэрауэ ныпыр къыщащта лъэхъэнэр. Урыс-Кавказ зауэм, Урыс-Адыгэ зауэжьым и курыхым, адыгэм и хуитыныгъэм щхьэкӏэ зауэуэ, иджыпсту дунейм адыгэу зэбгрыпхъауэ тету хъуар дэнэ щӏыпӏэ щыпсэурикӏи, ди хэкум псори дыщыпсэууэ, зэгъусэуэ къыздэтӏэта зы дамыгъэщ, зы символ. Етӏуанэрауэ, ди хуитыныгъэм щхьэкӏэ лъэпкъыр щӏэбэнуэ, лъэпкъыр нэхъыбэ дыдэуэ зыщӏэбэныфынуэ щыӏэр, нэхъ лъагапӏэ дыдэуэ зыщӏэбэныфынуэ щыӏэр ар хуитыныгъэра. Хуитыныгъэ лъэпкъым щимыӏэжым и деж, лъэпкъым и зыужьынри къызэтоувыӏэ абдежым дей. Аращи, нэхъ лъагапӏэ дыдэуэ сыт хуэдэ лъэпкъри зыщӏэхъуэпсри зыщӏэбэнрикӏи ар хуитыныгъэра. Аращи, дэри ди лъэпкъыр и хуитыныгъэм щӏэбэнуэ къиӏэта ныпуэ щытщ. Мыбы езы ныпым къыджеӏэ мыр лъэпкъым ди тхыдэри, ди культурэри, ди хабзэри, псорикӏи мы ныпым хэлъуэ щытщ. Мыкӏэ иныкъуэхэм культурэ ӏуэху зеужь дитын хуей, хьэмэ политикэм дыхыхьэн хуей, жаӏэурэ уэдури топсэлъыхьхэ, псалъэм папщӏэ, мыкӏэ нэхъ кууэ сыхыхьэнщ икӏи тӏэкӏу. Политикэм дыхэвмыгъыхьэ, политикэр зэранщ, культурэ ӏуэху зедвгъахуэ, культурэкӏэрэ ди лъэпкъыр зэрытхъумэным яужь дитынщ, жаӏэурэ уэдэ гупсысэхэри щыӏэщ. Сэ си щхьэкӏэ сызэреплъыр культурэ щыжытӏэм и дежи, бзэ щыжытӏэм и дежи, нып щыжытӏэм и дежи, хэку щыжытӏэм и дежи, сыт хуэдэ лъэпкъым епхауэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ дытепсэлъыхьа нэужьми, и ӏуэху зетхуа нэужьми, ар политикэ мэхъу езым. Сыту жыпӏэмэ, политикэм езым а лъэныкъуэ псорикӏи зригъэзахуэуэ щытщ. Дэ политикэкӏэ ӏуэху зетхуэӏым жытӏэу щытмэ, ди щхьэ къыдогъэпцӏэж. Дэ ди ӏуэху зэрахуэ, дэ зедмыхуэу щыту щытми. Дэ политикэм дыхыхьэнукъым адыгэр жытӏэу щытмэ, Дэ ди щхьэ къэдгъэпцӏэжура. Ди бзэми зэрыхъунуми йолэжьхэр лъэныкъуэкӏэ, ди хабзэр зэрыхъунуми къыдолэжьхэр, ди ныпри зэрызетхьэнуми къыдолэжьхэр, дызэрыпсэунури, нэхъ дыбэгъуэнуми, нэхъ дыхэшыпсыхьыжынуми, псом и лъэныкъуэкӏи къыдолэжьхэр. Аращ икӏи дэ дыщыӏэнрэ дыщымыӏэнрэ зэлъытыжар дэ езым сыт тщӏэр абы теухуауэ, дэ езым сыт хуэдэ гупсысэ диӏэр, лъэпкъ гупсысэуэ сыт дэ езым дгъэпсыфыр, утыку къитлъхьэфыр, дэ езым политикэ гупсысэ диӏэ, ди лъэпкъыр зыхуэкӏуэнур, дызэрыхъунур, илъэситху дэкӏмэ, илъэсипщӏ дэкӏмэ, дызыхуэкӏуэр сыт, дызыхущӏэкъун хуейр сыт, мис ауэдэ гупсысэхэм диӏэн хуейщ, мис абыхэм, мис ауэдэ упщӏэхэр дгъэувуэ, мис ахэм дрипсалъэу, ахэм делэжьу, ахэм теухуауэ ди ӏуэхур дгъэпсыуэ щытын хуейщ. Нетӏэ и гугъу пщӏа ди хасэхэм сыт ящӏэн хуейр, сытын хуейр жыпӏэри. Мис ахэра ящӏэн хуейр псом япэу ди хасэхэм. Ахэм елэжьхэр хасэ дапщэ зэрыхъур псалъэм папщӏэ. Мис иджыпсту зи гугъу тщӏахэм ахэр утыкум кърилъхьэу, абы теухуауэ конференц дапщэ едгъэкӏуэкӏхэр, зэхыхьэ дапщэ едгъэкӏуэкӏхэм упщӏэхэр утыку къитлъхьэуэ, иджыпсту проблемэ диӏэхэр утыку къитлъхьэуэ. Псалъэм папщӏэ, хэкум мис Дунейпсо Адыгэ Хасэ иджыпсту щыӏэщи, дунейм и цӏэр дахэщ, лъагэщ, ауэ нобэ ныпым и махуэр къызэгъэпэщыным теухуауэ сыт ялэжьахэр, ялэжьхэр лъэпкъым хуэгъэзауэ, лъэпкъыр гъэгушхуэным хуэгъэзауэ, цӏыхум ныпыр къегъэщӏэным хуэгъэзауэ. Аращи, сэ сызэреплъымкӏэ, политикэ дыхэткъым жытӏэу щытмэ, ди щхьэ къэдгъэпцӏэжурэ политикэм дэ ди ӏуэхур зэрехуэр икӏи дэ езым ди ӏуэхур зетхуэжыну щыжытӏам деж ар езы политикэ мэхъу. Ара. Упсэу. Упсэу, Мартин. Фарук, къеблагъэ. Си макъыр накӏуэрэ? Хъуащ мис иджы, Фарук. Къокӏуэ иджы. Фӏы дыдэу. Нтӏэ, Фарук, уэ уи дей дыкӏуэнщ упщӏэм сыт къэджыпӏэн? Ди япэрауэ адыгэ ныпыр. Адыгэ ныпыр ар политикэ нэщэну щыту пӏэрэ, хьэмэрэ культурэ нэщэн символ щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ а тӏум къиубыду щыт? Иджы Мартин ар политикэр сэри ипэми жысӏау зыгуэрэс мыр. Адыгэм мы политикыуэ зы ӏуэху закъуэ яӏэ. Адыгэр зыхэтыр, зыхэт ӏуэхугъуэр, зыпыщӏэт ӏуэхугъуэр я ӏуэхуу хъуар политикс. Араси ныпыр политикым политикс ныпыри, культурэр гъэдэту къыщӏэкӏынщ абы, ауэ абы ипэ дыдэ итыр политикыращ. Итӏанэ зы лъэпкъым и щыӏэныгъэр, и къэкӏуэныгъэр, зыщӏэжыныгъэр, ахэр псори политикэм теухуауэ щытщ. Политикэкӏэ мыбыхэм яужь уимытмэ, зыми упэлъэщыфыну ӏэмал иӏэкъым. Политикэ щыжыпӏэкӏэ зы хэгъуэгум, зы къэралыгъуэм, итӏанэ дунейм щекӏуэкӏ унафэм псори политикыурэ йокӏуэкӏ. Араси политикым ухэмыту дунейм утетыфыну, лъэпкъыуэ дунейм утетыфыну ӏэмал лъэпкъыуэ, итӏанэ уи пащхьэ ибгъэущыжуэ, уи лъэпкъым нэхъ хуэгъэзауэ, лъэпкъыр зыхуэныкъуэхэр пхузэфӏэкӏыфын папщӏэ политик ущытын хуейщ. Политик щытӏэкӏэ мыр дэнэ щыпсэуми аращ. Ауэ политикым политикэм ипэ дыдэ итын хуейр лъэпкъ ӏуэхуращ. Иджы адыгэхэр лъапсэрыхым хадзауэ Езыми и хэкужьыр ибгынауэ, дунейм тракъухьауэ, адэкӏэ-мыдэкӏэ щопсэу. Мыр политикэ мыхъумэ, мыбы зы ӏэмал къыхуэгъуэтынуэ, лъэпкъыр итыфынуэ. Макъыр кӏуэдыжащ, Фарукъ, къикӏым. Уи макъыр щэхущ, Фарукъ, къысхуэгъэгъу, уи макъыр къикӏым иджы. Ди жагъуэщ, макъыр зэи зэхэсхым, апхуэдэу хъуауэ. Микрофоныр гъэбыдауэ къыщӏэкӏынщ, еплъыт, Фарукъ, уи деж. Уи макъыр къикӏыкӏым. Хьэуэ, къакӏуэӏым. Зыри къакӏуэӏым, Фарукъ, къысхуэгъэгъу, уэли уи макъыр къэмыкӏуэу къэнэжащ. Сыту пӏэрэ мы макъыр зэрымыкӏуэр нобэ? Мис Джихьад, уэ уи Езы Фарукъ дызэрихыу пӏэ, дызэхихыу пӏэрэ езы Фарукъ? Сщӏэӏым. Ди макъыр накӏуэрэ, Фарукъ? Езы псалъэ хуэдэу къысщохъури, ара? Ара. Ауэ зыри къикӏ. Гурыӏуэгъуэ, гурыӏуэгъуэ, Фарукъ, абыи. Жагъуэщ апхуэдэ щӏэхъуар, уэли ди жагъуэ дыдэс, ауэ техникэр зэмызэкӏэ апхуэдэу. Яужькӏэ зы пщыхьэщхьэ къебгъэблэгъэнси, езым гутехауэ. Ара, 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 тхьэмыщкӏэ тщӏынщ. Политикым тепсэлъыхьыну Фарукъ ныщхьэбэ. Ара, ара. Мыдкӏэ къыпытщӏ Мартин зэрыжиӏаси, дэ политиккӏэ я ӏуэху зедмыхуэми, си къуэш, уэли фӏы дыдэу ди ӏуэху къызэрахуэм. Фӏы дыдэу, кӏэщӏу, къэрал ӏуэху ящӏауэ, къэрал ӏуэхукӏэ ди ӏуэху къызэрахуэм. Нобэ хасэ, хасащхьэ жытӏэу дызыщыгугъхэр зэрыщыту зыщӏаубыдащ. Пэжым ухуеймэ. Къызэрежьам хуэдэу ди лъапсэрыхыр иджыри мэкӏуатэ. Ди хэкум дыпащӏэнукъым, уэ ди депортыр щыӏэс, уэ ди хасэ ягъэлэжьэнукъым, икӏи ягъэлажьэкъым. Мыбы зэ лъэпкъыр зэ дыкъэушын хуейщ. Лъэпкъыр зэ дыкъэушын хуейщ. Шынагъуэшхуэщ нобэ республикэу щытми, федерэ республикэу щытми, хэку диӏэщ абдежым. Ауэ пщэдей ари димыӏэжынкӏэ дытошыныхь мыпхуэдэу кӏуэуэ щытмэ. Нобэ ди хэкум адыгэ лъэпкъым и цӏэкӏэ псэлъэну цӏыху къинэжакъым. Хэтыр ягъэтӏыс, хэтыр къалъыхъу, хэтыр ирахуащ, хэтыр яущэгуащ. Мыр зыгъэгушхуэнур абдежым хэкурысми лъабжьэ хуэхъуну, ар зыгъэгушхуэну, абы къуэтынури диаспорэращ. Ди адыгэ лъэпкъым и процент бгъущӏыр мыр ещанэу жызоӏэ, диаспорэращ щыпсэур. Дуней псом дэнэкӏи дыщыӏэщ. Зы дамыщӏыну аращ, нобэ къыздэсам ди лъапсэрыхыр мэкӏуатэ. Ди хэку жыпӏэ хъуӏым, ди нып жыпӏэ хъуӏым, ди лъэпкъ жыпӏэ хъуӏым. Уапыщӏауэ ущагъэтынукъым, узыпауд. Сыт иӏыскӏэ депорт башым и зы моду яӏэщ политик. Итӏанэ ди жагъуэ зэрыхъунси, цӏыху цӏыкӏуми губгъэн яхуэпщӏынуи щыткъым, псори езым я щӏакхъуэ ӏыхьэ къызэралэжьынум яужь ит мыгъуэщ, лъэпкъ ӏуэхуи зезыхуэр куэду ди мащӏэщ, ауэ мащӏэми ар зыхуэшэсыжын хуейщ, цӏыху цӏыкӏум гу лъегъэтэн хуейщ. Лъэпкъыр зы дыхъужыным нэгъуэщӏ ӏэмал диӏэкъым. Мис ди нэкӏэ долъагъу, иджысту хэтыр аткӏэ зауэм, зауэ ӏэнатӏэ пэрагъэуващ ди ныбжьыщӏэр, лъхуэну пӏэну диӏэ ныбжьыщӏэр. Адрейр ди си лъэпкъ, си бзэ, си хабзэ жызыӏэр, си хэку жызыӏэр хэкум бгъэдагъэхьэжкъым. Мис сэ си щхьэкӏэ депорт дащӏа, драгъэхьэжкъым, дызыпащӏэжкъым. Адэкӏэ апхуэдэу зэрыхъум хуэдэуи зыр зым дыщыщтэу дыкъонэ. Пэжым ухуеймэ, зыр зым дыщышынэу дыкъонэ. Зыхуей дыдэхэри аращ, ди ӏуэху щӏызэрахуэри аращ. Нобэ зыгуэрэ абдежым ди ныбжьэгъу, ди нэхъыжь зыгуэрэ дыщӏэупщӏэнуми, зыгуэрэкӏэ зыхуэдгъэзэнуми, ди зэран екӏыну пӏэрэ жыдори, мис абы дынагъэсащ нобэи псынщӏэ дыдэу зэмани диӏым, зыкъэдужьыжын хуейщ зэ. Нобэ дызыщыгугъ хасэ жытӏэу дызыщыгугъхэр хасэкъым, ди хасэжкъым. Адыгагъэми хуэлэжьэжкъым, лъэпкъми хуэлэжьэжкъым. Фӏы дыдэу зыщӏаубыдащ, мис Дунейпсо Адыгэ Хасэр Мартини жиӏауэ и цӏэр хъарзынэщ, лъагэщ. Ауэ мыр зымыщӏэ щыӏэжкъым, урыс къэралым хуэлажьэу, урыс къэралым и офису мэлажьэ. Мыдкӏэ къуэт ди хасэхэр КАФФЕД-р ара дыдэщ, абы къуэтыжу ар зыгъэгушхуэри дэрази, мыбы псынщӏэ дыдэу зыкъэщӏэжын хуейщ, псынщӏэ дыдэу зыгуэрэ тщӏэн хуейщ. Афӏэкӏакӏэ республикэри диӏэжынукъым пщэдей, ӏуэхур зыхуэкӏуэр мыращ. Мис адыгэ ныпым теухуауэ сыт ящӏэр? Дызэреплъкӏэ зэрыщыту яӏэтыж, абы япэ иужь итащ, ауэ пандемиер къагъэсэбэп сабийми, зэрыщыту нобэ ди щыгъуэщӏэж махуэти, ди шууей зекӏуэти, ди ут джэгути, ди зыпыщӏэныгъэрти. Адыгэр зыпыпщӏэну, хэкурысымрэ хэхэсымрэ зы ухъужынууэ тӏэкӏунитӏэ узыпыщӏауэ зэралъагъум хуэдэу занщӏэу депортыр къагъэсэбэп, адэкӏэ узыпыщӏахэр гугъу ирагъэхь. Мыуэдэущ ди ӏуэхур зэрыкӏуатэри, жыхуэсӏам хуэдэу псынщӏэ дыдэу е ди хасэхэр къэӏэтыжын хуейщ, е щӏэрыщӏэу хасэ гъэпсыжын хуейщ. Адыгагъэм, лъэпкъым хуэлэжьэн цӏыхухэр егъэзауэ зыхэтшэжыуэ зыгуэрэ дымыщӏэмэ хъуну ди кӏуэкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, Джихьад. Ауэ сыноупщӏынут мо дэ ужыпӏащ хэку хьэуэ, хэхэсым нэхъ дыщыӏэщ, ди адыгэ лъэпкъым нэхъ дыщыӏэу щытщ. Ауэ дэ политикэм дылъэщ, дылъэщрэ, зыгуэрэ къэдӏэтыфрэ, зыгуэрэ тщӏыфрэ, хьэмэрэ хасэхэр ар дауэ жысӏэн, культурэ нэхъ хуэзауэ щагъэлажьэу щытщ. Ауэ дэ ди къарур, дэ ди лъэщыныгъэр политикэм хуэзауэ зыгуэрэ тщӏыфыну, сыт дгъэщӏыфыну хуей, сыт тщӏыфыну хуей абым теухуауэ? Уи гупсысэм къыджепӏэ, итӏанэ Мартин деж дыкӏуэн. Ди жагъуэ зэрыхъунси, иджысту политиккӏэ лъэщ дэнэ къэна, дыщаӏым жыпӏэ хъунущ политиккӏэ. Тхузэфӏэмыкӏынураӏым. Тхузэфӏэмыкӏынураӏым сыт хуэдэ щӏэныгъэлӏри диӏэщ, лъэпкъым хущӏэкъун, хуэлэжьэн цӏыхури диӏэщ, ауэ зы дыхъуфӏым, пэжым ухуеймэ. Апхуэдэу утыку ихьами, дакъуэтыфӏым. Итӏанэ диаспорэм псори нэгъуэщӏ къэрал дыщопсэухэ, щхьэхуэ-щхьэхуэу къэралхэм дыщопсэу. Абы я къануным, я законым дебэкъуэфынукъым, абы зыдедгъэкӏун хуейщ. Зы къэрал хуэдэу дызыщымытыфыра дыщӏэмылъэщри. Араси, мис абы ӏэмал къыхуэгъуэтауэ политиккӏэ мы ӏуэхум елэжьын хуей дуней псо. Ди юристхэри, ди щӏэныгъэлӏхэри сыт иӏыс лъэпкъым хуэлэжьэнуэ, хуэлэжьэну пщӏэ цӏыхухэр егъэзауэ зыхэтшэн хуейщ зы дызэрыхъун. Цӏыхубэр, цӏыхубэм нобэ къекӏуэкӏыр, мы ди щхьэ кърикӏуар гу лъедгъэтэн хуейщ. Ара кӏэщӏу жыпӏэмэ, политиккӏэ зыщӏыпӏэ дынэсаӏым, едгъэжьэфаӏым жыпӏэ хъуну. Гурыӏуэгъуэщ. Тӏэ, политикэ ӏуэхур ар къэралым удэуэнураӏым, абым и политикэм нэхъ дауэ хуэдэу ебгъэкӏуэну хуейщ. Абыхэм уэ уи лъэныкъуэм къэпщэну хуейщ, араӏэ. Политикэр джэгуакӏуэ бзаджэщ. Пэжым, пэжым, политикэр джэгуакӏуэ бзаджэщ. Абы Ущыпсэу къэралми я хуитыныгъэри къуитынукъым. Абыкӏэ тӏэкӏу зыкъыхэбгъэщу щытми, моткӏэ Урысеймрэ нобэ псалъэм папщӏэ Тыркум дыщопсэури, Тыркур щапхъэ уэстынси, езы тӏуми зы зэгурыӏуэныгъэ яӏэси, абыкӏи зэран къыпхуэхъункӏэ хъунущ. Ауэ дуней псом дэнэкӏэи къудамэ щыуиӏэу, дэнэкӏэи къудамэ щыуиӏэуэ, дуней псом нобэ и политик къекӏуэкӏым лъэщу ущыгъуазэу, лъэщу ди адыгэм и щхьэ кърикӏуа нобэ къытпыщӏэлъ проблемэхэр ягурыгъэӏуэфын хуей. Ди хасэхэм иджыпсту ар яфӏэӏуэхуу жагъуэ. Ях, ях. تمام. فاروق къигъэзэжа къыщӏэкӏынщ. Ара? Къакӏуэрэ макъыр? Макъ къоӏуэ. Къокӏуэ зы макъ. Псынащхьэм Къеблагъэ. Зэхэпхрэ ди макъыр, Фарук? Къакӏуа? Къакӏуа. Мартин, уэдекэ дыкӏуэнщ тӏэкӏу, мо Фарук и макъыр къигъэзэжым деж деплъынщ, ауэ мы упщӏэ дыдэм сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Дауэ уеплърэ? Мыс ди къарур политикэм дылъэщ хьэмэрэ дапхуэдэу дыщыт хэкуми диаспорами? Уэ хэкум щыпсэуащ, иджыри диаспорэм щыӏэщ. Сыт хуэдэ еплъыкӏэкӏэ жыпӏэн хъунущ? Уэ Джыхьэт жиӏахэмкӏэ сыарэзым, арэзы сытохъуэм Джыхьэт жиӏахэм. Цӏыху теухуауэ цӏыхуи диӏэщ. Урысейм и политикэм хэт цӏыхухэр диӏэщ, абы лъагапӏэ жыжьэ нэса цӏыхухэр диӏэщ. Тыркуми ауэдэ къабзэуэ лъагапӏэ жыжьэ нэса цӏыхухэр диӏэщ ди лъэпкъым къыхэкӏауэ. Иорданием ара, дэнкӏи щыӏэщ, Европэм ара, адыгэ цӏыхууэ лъагапӏэ нэсауэ, щӏэныгъэ ябгъэдэлъуэ, зэфӏэкӏхэр яӏэу, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи диӏэхэщ. Ауэ иджы сыт димыӏэр? Дэ ди лъэпкъым и ӏуэху къезыхуэкӏ. Ара, дэ ди щхьэ ӏуэху, дэ ди лъэпкъ ӏуэхур зэрыдгъэкӏуэтэн, мис ауэдэ гупсысэ. Иджы ресурсыр къывгурыӏуэми сщӏэкъым. Сытми ӏэмалхэр диӏэщ псорикӏ. ӏэмэпсымэхэр жыпӏэн. ӏэмэпсымэхэр-тӏэ, ӏэмэпсымэхэр диӏэщ. Идеера, идеер, гупсысэр, сыт гупсысэр ди лъэпкъым и ӏуэхур зэрыдэдгъэкӏыныр псом и щхьэ щытуэ мис абы дыхуэкӏуэн хуей. Къэрал дыщыпсэухэм зыдедгъэкӏунри, ар зыдедгъэкӏун хуейщ, дауикӏ. Нтӏэ политикэ щыхъужкӏэ аращ, абы хэкӏыпӏэ къэгъуэтыныра. Хэкӏыпӏэ къэдгъуэтыфуэ щытын хуейщ. Ауэ псом и щхьэ дыдэуэ дгъэувыр ди лъэпкъым и ӏуэхур зэрыдэкӏыныр. Мис ар и щхьэ щыӏэуэ, мис ара дызыхуэныкъуэр. Иджыри къыздэсым къызэрекӏуэкӏар ди цӏыху жыджэрхэр, ди цӏыху пашэхэм мис ар ипэ ирагъэщыфуэ зэкӏэрэ ахэр ар къыдэхъулӏауэ сэ слъагъукъымэ. Ауэ дяпэкӏэ мис абы дыхуэкӏуэн хуейуэ соплъ си щхьэкӏэ. Хасэ диӏэми, жылагъуэ ӏуэхущӏакӏуэ диӏэми, сыт хуэдэ къэралым лъагапӏэ нэсауэ ди лъэпкъэгъу хэту щытми, мис ахэр дэ ди лъэпкъым сэбэп зэрыхуэхъунум, абы хуэхъун хуэдэуэ ди ӏуэхур зэтедухуауэ щытын хуейщ. Мис ар къыдэхъулӏэмэ, мис абы дыхуэкӏуэфу щытмэ, сытри акӏэ тхузэфӏэкӏынуэ соплъ. Икӏи ар ӏэмал имыӏэу абы дыхуэкӏуэнуэ солъагъу сэ си щхьэкӏэ. Си фӏэщ мэхъу, икӏи дыхуэкӏуэн хуейщ. Упсэу, Мартин, упсэу. Фарук. Мис иджы хъуа. Хъуа, Тхьэм шыкуркэ. Къеблагъэ, дынодаӏуэ. Зы компьютер къэзгъуэтри, къысхуэвгъэгъу, ныщхьэбэ фи мыстыр зэхэзкъута хъуащ. Фи Хьэуэ, хьэуэ, ауэ ди жагъуэт уи макъыр нэтыныр дыдоӏуэн. Абы щхьэкӏэ сигу къеуащ, сэри захуэу дыхыхьэфакъым, къэтпсэлъынури псори тӏэщӏегъэгъупщыкӏа. Мис иджы компьютерыр зэсхъуэкӏащ. Программэри дыухащ, herhalde. Яужь дыдэм дыкъэсащ. Зы сыхьэтым нэхърэ нэхъыбэ хъуащ, зы сыхьэтрэ пщӏыкӏутхурэ хъуащ дакъикъэу. Араси, сэ псалъэ къызэптмэ, Нтӏэ. кӏэщӏуэ сымыгъэкӏыхьуэ жысӏэн, сэ тӏэкӏу ипэ Джихьади дэхащэу жиӏащ, Мартини хъарзынэу утыкум кърилъхьащ дэ ди щытыкӏэри, дауэ дыщытын хуейми. Мартин пасэ лъандэрэ политикэ ӏуэхум хэт хуэдэу къэпсэлъащ. Си гуапэщ апхуэдэ ӏуэхум политикэ нэкӏэ зэреплъыр. Политикэ уимыӏэмэ, уи ӏуэхур пхузегъэкӏуэнуэ, лъэпкъыу ущыӏэфынуэ, уи хуитыныгъэр утыкум къиплъхьэуэ пхуэхъумэнуэ ӏэмал иӏым. Политикэ щыжыпӏэкӏэ дунейм екӏуэкӏ ӏуэху хъуар псори политикщ. Политикэ зыхэмылъ зыри щыӏым. Нобэ дунейм и унафэр зыӏэщӏэлъыр политикэращ. Араси, абы ухэмытмэ, уэ уи ӏуэхухэм политикэ еплъыкӏэ уимыӏэмэ, дунейм и зекӏуэкӏэм, дунейм и унафэми ухэтынукъым. Абы ухэмытмэ, уи лъэпкъри узэрыхуейм хуэдэуэ къару иӏэуэ и къэкӏуэныгъэр пхуэгъэкӏуэтэнукъым. Сэри си еплъыкӏэр аращ. Нетӏэ зыгуэрэ жыпӏащ уэ хасэхэр, ди хасэхэр дау хъун хуей жыпӏэри. Тӏэ дэ ди хасэхэр нэхъыбэу культурым теухуауэ мэлажьэ. Абы щылажьэхэр псори езыбы я пщӏэнтӏэпскӏэ, я къарур, я ахъшэр халъхьэ. Зыми зыгуэрэ къаӏэщӏыхьэкъым. Ахэм зыми ахъшэ ирату ягъэлажьэкъым. Езыбы я уахътыр хагъэкӏуадэ. Абы щхьэкӏэ псоми фӏыщӏэшхуэ яхудощӏыр мы хасэхэм щылажьэхэм. Ауэ хасэ ӏуэхукӏэ, культур хасэкӏэ зыщӏыпӏэ унэсыну, зыщӏыпӏэщ узэрынэсынур. Абы уфӏэкӏыфыну ӏэмал иӏым. Политикыуэ зы гупсысэр организацэкӏэ къару иӏэу организацэхэр, политик организацэхэр зыхигъэувэфын хуейщ. Аращ. Итӏанэ лъэпкъым и пэрытхэр, лъэпкъым хуэлажьэхэр, лъэпкъым щхьэкӏэ и гум фӏы илъуэ дэнэ лъэныкъуэми щылажьэхэм, апхуэдэу зы лъэныкъуэ, аткӏэ-мыткӏэ лъэныкъуэхэм щылажьэмэ, тэмамщ. Ари зыгуэрэщ. Абы адыгэ лъэпкъым папщӏэ зыгуэрэ утыкум кърилъхьэнщ, ауэ нэхъ пщӏэшхуэ зиӏэр адыгэ лъэпкъым и къарур зыхилъхьэн хуейщ. Уи къарур зыхомылъхьауэ зыщӏыпӏэ унэсыну ӏэмал иӏым. Къарур къызыхэкӏынур лъэпкъым езыращ. Нобэ дэ ди хасэхэми, дэ ди организацэхэми, ищтэ дэ политик парти жыдоӏэ, ди партри абы яхэтуэ зыми къару диӏым. Мыр ди гур дгъэкӏуэдын жысӏэу жысӏэу ара. Ау къару дгъуэтын хуейщ, къару дгъуэтын щхьэкӏэ жыдоӏэр дэ ди адыгэ хабзэми адыгэм и псалъэжьу щытуэ дызэкъуэтымэ дылъэщ жыдори, ау адыгэхэр лъэщу щыщымыткӏэ зыкъуэтхэкъым, аращ мыбы къикӏыр. Адрей лъэныкъуэмкӏэ укъеплъымэ, адыгэхэм къару ямыӏэмэ, а псалъэжьым жыхуиӏэм хуэдэу зыкъуэтхэкъыми аращ. Араси, адыгэр зыкъуэтын хуейщ, адыгэм ипэ дыдэ иригъэщын хуейр и лъэпкъ ӏуэхуращ. И лъэпкъ ӏуэхум нэхърэ нэхъапэ зыгуэрэ иригъэщыну ӏэмал иӏым. И псэукӏэр, и дуней тетыкӏэр, адрей мыдрейм и политикэр, модрейм яужь итыныр, ахэр япэ щибгъэщам де лъэпкъ ӏуэхум утехьэфыну ӏэмал иӏым. Псом ипэ дыдэ лъэпкъ ӏуэхур итынущ. Адыгэ лъэпкъыр бгъэпсэум папщӏэ диаспорами, хэкуми, политикэм хэтыфын хуейщ. Нобэ Урысей Федерацэм и унафэм адыгэхэр хэт, хэткъым. Тырку къэралыгъуэм и унафэм адыгэхэр хэт, хэткъым. Хьэу, адыгэ нэрыбгэхэр езыхэр зэрыз-зэрызуэ аткӏэ-мыткӏэ партихэм хэтхэщ, организацэхэм щолажьэхэ. Уабгъэдыхьэмэ, зыгуэрей къыпхуащӏэнщ, фӏыуи къыпхущытынщ, я ӏэм къихьэри къыпхуащӏэну яужь итынщ, ауэ ар лъэпкъым теухуауэ сэ къизгъэкӏ къарур абы къыхэкӏыну ӏэмал иӏым. Къарур ипэ дыдэ и кум, и купщӏэм адыгэ гупсысэр, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэныгъэ гупсысэр итуэ организацэ уимыӏэмэ, ӏуэхур гугъущ. Иджы араси абы ипэ дыдэ ирагъэщын хуейр адыгэхэр зыбгъэдыхьэн хуейщ, зэпсэлъэн хуейщ, адыгэхэм зым зыр ӏумпэм ящӏын хуейкъым, адыгэхэм уэ мыхуэдэу уогупсысэ, уэ дуней еплъыкӏэр мис мыхуэдэщ, уэ уи дуней тетыкӏэр мыхуэдэщ жамыӏэуэ лъэпкъ ӏуэхур ипэ дыдэ ирамыгъэщыну ӏэмал иӏым. Нобэ бзэ жыдоӏэ. Бзэри политикщ, бзэр нобэ дэ къэтпсэлъ дызэрыпсалъэ бзэмкӏэ дэнэ унэсын? Зыщӏыпӏэ унэсыну ӏэмал иӏым. Бзэ ӏуэхур политикэ, политикщ. Нобэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и пащхьэ иригъувахэм ящыщтэӏэ дыгъэкъухьэпӏэмрэ къуэкӏыпӏэмрэ лъэныкъуитӏым щыӏэ Адыгеймрэ Къэбэрдеймрэ и алфавитым и псалъэпкъхэр зытехуэм, я кърагъэкӏ макъыр махэр зыхыхьауэ зы щӏын хуейщ, жари апхуэдэ зы унафэ иӏэтэӏэ. Иджыри къэс лӏо мыр щӏэмыхъуар? Мыр политикыуэ зыгуэрым унафэ ищӏын хуейщ. Ар мис мыр мыхуэдэу хъун хуейщ жиӏэмэ, абы яужькӏэ абы и техникыуэ ӏуэхур тынш дыдэу яхузэфӏэкӏынущ. Ар зыхузэфӏэкӏын щӏэныгъэ зиӏэ цӏыху диӏэщ дэ. Ӏуэхушхуэр политикэращ, политикэ унафэращ. Политикэ унафэ уимыӏэмэ, зы махуэм и кӏуэцӏым пхузэфӏэкӏыну ӏуэхур илъэсищэкӏэ пхузэфӏэкӏынкъым. Аращ. Политикэ унафэ зыщӏын, абы политикэ къарур утыкум къизылъхьэн унафэщӏхэр, пэрытхэр уиӏэмэ, мис абы щыгъуэ илъэсищэкӏэ пхузэфӏэмыкӏа ӏуэхур махуищкӏэ пхузэфӏэкӏынущ. Мыр дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, мыр къыдгурымыӏуэмэ, ӏэмал иӏым. Джихьэт мыхуэдэу мэгупсысэ, Фарукъ мыхуэдэу мэгупсысэ, Мартин мор жиӏат, зым зым мыр жетӏат. Мыхэм зыми мыст иӏым. Адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэныгъэм теухуауэ зыри къытхуищӏэну ӏэмал иӏым. Дэ ди лъэпкъым и къэкӏуэныгъэр иджы нып жыдоӏэ. Тӏэкӏу ипэ жысӏащ, си макъри нэкӏуаӏым. Абдей Джихьэди дэхащэу жиӏащ, Мартини дэхащэу жиӏащ. Ныпыр езыми и къэралыгъуэ унафэр езыми ищӏыжыфуэ дунейм тет лъэпкъращ ныпыр зыгъэлъапӏэр. Итӏанэ а ныпым и щӏыбагъым дэт хуитыныгъэ гупсысэращ, абы щхьэкӏэ утыкум кърилъхьа къаруращ. Итӏанэ дэ историем къыхокӏыр тхыдэм ныпри. Ар къызытекӏри хуитыныгъэ ӏуэхуращ, хуитыныгъэ зауэращ, хуитыныгъэ уи хэкур пхъумэжын папщӏэ утыкум къиплъхьа къаруращ. Ахэм псори политикщ, нарт. Аращи, дэ ди хасэхэм культур хасэ къудейкӏэ ирикъуну ӏэмал иӏым. Дэ ди хасэхэм лъэпкъым политик гупсысэр щалъхьэфын хуейщ. Тэмам хасэхэр политикыуэ организацэу щыткъым, ауэ политик гупсысэкӏэр лъэпкъым ирагъэщӏэфын хуейщ. Апхуэдэ зы еплъыкӏэ диӏын зэрыхуейр утыкум къралъхьэфын хуейщ. Дэ ди ӏуэхур политикым, дэ культурнэ ӏуэхум дептынурэ абы фӏэкӏа дэ зыми яужь дитынукъым жаӏэмэ, ахэри къопцӏэ. Ари хъуну ӏэмал иӏым. Нобэ хэкум къэралыгъуэм тырку лъэныкъуэми адыгэр апхуэдэу и бзэр игъэпсэуфын папщӏэ ӏэмэпсымэ иӏым. Зыгуэрхэр утыкум къралъхьащ, ипэрейм уеплъмэ нэхъ тынш хъуащ, зыгуэрхэр пхужыӏэ хъуащ. Ипэм сыадыгэси пхужыӏэт. Занщӏэу уаубыдынти ущӏадзэнт. Иджы дыадыгэс, дэри зы бзэ диӏэс, зы хабзэ диӏэс, дунейм зы лъэпкъыуэ дытетс пхужоӏэ, ауэ ар дэнэ нэс икӏуну ари тщӏэӏым. Политикыу зы къару уимыӏэмэ, ари пхуэмыхъумэнкӏэ хъунущ. Лъэхъэнэхэр зэрехъуэкӏыр, къэкӏуэну лъэхъэнэр пщӏэну ӏэмал иӏым. Политик щытыкӏэр зы махуэ закъуэм и ӏуэхукъым. Зи зыпымыууэ, зыпымычууэ абы яужь уитын хуейщ ӏэмал имыӏэу. Итӏанэ нобэ ди хэкужьым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм, Къэрэшей-Шэрджэсым къыщекӏуэкӏхэр псоми долъагъур. Иджы мыр Мыбы къыщекӏуэкӏхэр хъуӏым, мыхэр мыхъумыщӏэс, мыхэр адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэныгъэм папщӏэ фӏыӏым, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэныгъэр къарууншэ ещӏыр, адыгэ лъэпкъым и щыӏэныгъэр ирегъэкӏуэтыр. Жыпӏэмэ, мыр урысым уезэуэнуэ, урысым зауэ епщӏылӏэну араӏым абы къикӏыр. Урысым ӏэщэ-фащэ къатщтэуэ дезэуэни хуейӏым мыхэр жытӏэн папщӏэ. Гуманитар ӏуэхущ мыхэр зы лъэныкъуэмкӏэ. Тӏэ мыхэр жыдымыӏэнумэ дэ сыт димыстыр? Апхуэдиз зауэр я хэкужьыр яхъумэну лӏо щӏрагъэкӏуэкӏар, зыри ди макъыр къидымыгъэкӏыжуэ сыт къыдапэсми, сыт къыдащӏэми, зыри жыдмыӏэуэ дыщыӏэнумэ. Мис абы щыгъуэ уи ныпми мыхьэнэ иӏым. Уи ныпым мыхьэнэ езытынур абы и щӏыбагъым дэплъхьэну мис мы гупсысэращ, мы къаруращ. Мыбы къидгъэкӏри дэ Урысейм дезэуэнщ, Урысейм ӏэщэ-фащэкӏэ дыпэлъэщынщ жытӏэу ара. Ауэ нобэ дунейм гъуэгу куэд щыӏэщ, дунейм мы гуманитар ӏуэхухэм теухуауэ, хуитыныгъэм, цӏыху хуитыныгъэм теухуауэ дунейм тет организацэ щыӏэщ, дунейм тет тхылъ зрагъэпэщауэ щыӏэщ. Иджы нобэ фэ диаспорэм щыӏэхэр хэкум фыкъыхэмызэрыхь, хэкум и унафэм фи ӏуэху къыхэвмылъхьэ жызыӏэхэм мис мыхэр псори ягъэпщкӏури аращ пщӏэрэ. Нэмыщӏ гъуэгу щымыӏэу, урысым сыт унафэ ищӏми, ар уи пщэ дэлъу, абы зи уи макъыр къомыгъэкӏыуэ уи хэкум ущыӏэмэ, уи хэкум ущыпщылӏмэ нэхъыфӏу къыбжаӏэ. Упщылӏмэ, дэнэ ущыпщылӏми упщылӏщ. Си хэкум сыщыпщылӏси, абы щхьэкӏэ фӏыщӏэ къысхуэпщӏ, сэ ар хъуну зыгуэрам, ӏэмал иӏым. Ар лъэпкъым и къэкӏуэныгъэм пхэнжуэ зы гъуэгу егъэлъагъунращ. Мыбы щыпсэуми, диаспорэм щыпсэуми, хэкум щыпсэуми, псоми дэ хэкум щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэм, хэкум щекӏуэкӏ политикэм ди ӏуэху хэлъщ. Дэ ди едэжьхэр, ди адэжьхэр, ди лъэпкъыр зыщыпсэуар аращ. Араси, зи ӏэмал иӏым политикс, политикс, политикс дэ ди ӏуэхур. Тӏэкӏу сгъэкӏыхьащ, къысхуэгъэгъу. Упсэу, упсэу, Тхьэ зэхуэхъу. Жыпӏащ, мо хасэхэр я къалэныр культурэ къалэнщ. Адрейхэр, сэ сщӏэрэ, уэрэджыӏакӏуэхэр, архэр, абыхэм нэгъуэщӏ къалэн яӏэщ. Медиа лэжьакӏуэхэри, журналистхэри нэгъуэщӏ къалэни яӏэщ. Политикэм хыхьэну хуеймэ, сыт хуэдэ организацэ уиӏэну хуей? Иджы дэ tabii организацэ щыжыпӏэкӏэ политикэр зэращӏ ӏэмэпсымэр партиращ нэхъыбэу. Партым и закъуэкъым политикэр. Иджы сэ араӏым жысӏэр. Партым фӏэкӏа политикэ ӏуэху щыӏым. Политикэм партым фӏэкӏа зыри хыхьэнкъым жысӏэм. NGO жыхуэтӏэхэр, хасэхэри политикэм щӏэгъэкъуапӏэ хуэхъунущ. Ахэми зыгуэрэ яӏэу партым зымыст иӏэщ. Адрейхэм егъэпщауэ, нэхъ нэрылъагъууэ утыкум кърилъхьэуэ, объективнэ жыхуаӏэм хуэдэу зы щыӏэкӏэ щыт. Къару, лъэпкъым и къарур нэхъ тыншу утыкум кърилъхьэфынущ. Нобэ тырку лъэныкъуэм деплъмэ, Тыркум шэшыгъуэм щохьэхэри вотэуэ зы бжыгъэ утыкум къралъхьэмэ, Тыркуем и политикэ екӏуэкӏыкӏэм уеплъмэ, зы мелуан, мелуан ныкъуэ хуэдиз минищэ хуэдиз зы вотэ утыкум къиплъхьэмэ, пщэдей Тыркум унафэщӏыуэ къытехьэнуэ зигу илъ партэхэр къыбгъэдыхьэнкӏэ хъунущ. Ахэр дэ долъагъур, бгъэдохьэ. Бжыгъэкӏэ сыт хуэдиз вотэ иӏэми ямыщӏэми, мыбы зыгуэрэ къыхэкӏынщ жыхуаӏэм бгъэдохьэри абы дэщӏу унафэ ящӏынуэ яужь йохьэ. Араси, политикэм и пэ дыдэ итыр, политикэр занщӏэу зыщӏыр партиращ. Ауэ дэ къыджаӏэр мыращ нэхъыбэуи. Е фэ иджы Тыркум и унафэр фэра зыщӏынур, тырку къэралыгъуэр фэра унафэщӏуэ тырку къэралыгъуэм къытеувэнур жари. Иджы политикэм абы фӏэкӏа мыхьэнэ имыӏэ хуэдэуэ къагъэлъагъуэ. Ара политикэр Зи мыс димыӏэуэ политикэм ущетыфын хуейщ. Уи къарур политикэм къыхэщуэ, уи лъэпкъым и гум илъыр политикэм и дей утыкум къиплъхьэуэ ущыӏыфын хуейщ. Мис мы Тыркум илъэс 2 хъуауэ, илъэс 12 хъуауэ унафэщӏ мыхъуауэ партихэр щыӏэщ. Зыри ямыгъэбыдэжауэ утыкум итащ. Мэпсалъэри утыкум итащ. Итӏанэ адыгэ лъэпкъым хасэхэм хэлажьэри мащӏэ дыдэщ. Проценту уеплъмэ, 2 фӏэкӏыркъым. Араси ӏуэхум нэхъ ипэ дыдэм итхэм ящыщ лъэпкъыр мы ӏуэхум къыхэшэн хуейщ, хасэхэми къыхэпшэнущ, политикэми къыхэпшэнущ. Итӏанэ хасэхэм абы теухуауэ зы гупсысэ лъэпкъым иратыфынущ. Дэ ды политик организацэм абы щхьэкӏэ дэ мыбыхэм ди ӏуэху хэлъым яхужыӏэнукъым. Историем къэкӏуэныгъэм ахэр иригъэзынущ, лъэпкъыр абы иригъэзынущ. Е мыбы яужь уитынущ, е уикӏыжынущ. Hem угъуейуэ, hem зыгуэрэ щыӏэщ Тыркум зы псалъэ яӏэщ. Hem ağlarım hem giderim жари. Hem сыгъуеинщ, hem сыкӏуэнщ жари зы псалъэжь яӏэщ. Апхуэдэу хъуӏым, yani. Араси угъуеймэ, абы и щхьэусыгъуэр къэбгъуэтынущ. Угъуей къудейр ирикъунукъым. Адыгэ лъэпкъыр иджы сэ мыр мыстуэ жысӏэнкъым, ауэ нэхъыбэу псори дотхьэусыхэ, дотхьэусыхэ, дотхьэусыхэ. Утхьэусыхэкӏэ зыри къикӏ. Аращи, ипэ дыдэ итын хуейр организацэращ, организацэ къаруращ, организацэ къару уимыӏэмэ хъунукъым. Дунейм нэхъ цӏыхуфӏхэр уиӏэми, нэхъыфӏу гъэсауэ щӏэныгъэлӏхэр уиӏэми хъунукъым. Ахэм псори зыщӏыпӏэ и деж щызрипхыфын хуейщ лъэпкъым. Зы организацэм де хэтыр организацэм занщӏэу хэтынщ, хэтыр и щӏыбагъым къыдэтынщ, хэтыр и бгъум щытынщ, хэтыр и пэм итынщ, хэтыр яужьым итынщ, амэ а организацэхэр ягъэпсэун зэрыхуейр къагурыӏуэн хуейщ. Итӏанэ адыгэ лъэпкъым и щхьэм кърикӏуахэм нэхъ ӏей дыдэхэм зыри нобэ мис мо хасэм епхахэмрэ мыдрей хасэм епхахэмрэ зыбгъэдэмыхьэф хъуащ, зы гьэлэмэту зыгуэрэщ. Мыр хъуну ӏэмал иӏэ, мыр хъуну ӏэмал иӏэ. Нобэ Тыркум, Тырку къэралыгъуэм псоми дощӏэ, партиуэ джихьэт нэхъыфӏу ещӏэ мы лъэныкъуэр зэрищӏэм щхьэкӏэ. Дыгъуасэ зым зым зрамыпэса къамыгъэнауэ, зым зым зыжрамыӏа къамыгъэнауэ, зэхъуэнауэ, зэцӏэнауэ, зэзэуауэ зыбгъэдохьэри зы организацэм и кӏуэцӏым зыдэщӏыгъуэ щолэжьэфхэр. Дэ мыр тхузэфӏэкӏ мыгъуэкъым. Мор жыфӏати, мыр жыфӏати, дэ мыр диӏэти, мыр зыхэттхати, дигу къеуати, ди гур зыхэкъутати. Нтӏэ мис апхуэдэурэ дэнэ нэс укӏуэфыну? Аращ, къысхуэвгъэгъу, сгъэкӏыхьащ тӏэкӏу мо. Упсэу, упсэу. Иджыри зы упщӏэ сиӏэщ, ауэ Джихьад и деж дыкӏуэнщ япэ гыщӏэ. Мы жэуапыр къызитмэ, абы иужь уи деж къэдгъэзэжынщ. Ди адыгэ цӏыху, ди адыгэ лъэпкъ цӏыхухэр политикэм щыщыну щыта. Согугъум апхуэдэщ, ара, яни уеплъмэ, хэхэс щыпсэуми я хэкуми. Политик ӏуэхум хыхьэхэм, къагурыӏуэхэм, къагурыӏуэну хуей къыщӏэкӏынум, пщӏэм. Ар дауэ феплърэ абы? Сыт тщӏыфын хуей мо политикэм щыгъуазэу ди лъэпкъым тщӏыну папщӏэ? Джихьад, уэ уи деж къыщӏэддзэнщ абы теухуауэ, сыт къыджепӏэн? Уи макъыр щэхущ, уи макъыр щэхущ, Джихьад. Макъ мыдемыкӏуэ жызои согъэбыдэ псалъэ. Фарухъ Тхьэм игъэпсэу куэду дыщигъэгъуэзащ, псори дызоӏыгъ жиӏауэ хъуари Тхьэр арэзы къыхухъу. Ди жагъуэ зэрыхъунси, ди адыгэр иджысту дызыхэс къэралырамэ сщӏэӏым политикым хуэлэжьэну хыхьэнуи хуейр мащӏэ дыдэщ диӏэр. Мащӏэ дыдэщ диӏэр, сыт щхьэ жыпӏэмэ политикыр къабзэу къекӏуэкӏкъым. Тӏэкӏу мо цӏэнтхъуэрыгъуэщ. Ар зы етӏуанэр сыт хуэдизу мы къэралым дыкъыщыхъуами, Ди адэ едэшхуэхэр мыбы къакӏуэу абы дыкъыщӏэхъуэжами, ди гум къищтэкъым къэралым и ӏуэху зепхуэу а ӏуэхум ухэтыныр. Иджысту дэ ди лажьэри, ди хасэхэми абы дыщӏэмыхъум и щхьэусыгъуэри си гугъэм аращ, мы къэралым къыщекӏуэкӏ политикыр щапхъэу къащтэри аращ. Дэ дызыхуейр аракъым. Дэ адыгэм езым ди проблемыр, ди ӏуэхур игъэкӏуэтэнуэ политик ӏуэху делэжьынура. Дэ езы адыгэм дэ ди ӏуэху делэжьыжынура. Хасэхэм си гугъэмкӏэ нэхъри щӏамыдэр политик ӏуэхум щӏагъэхьэну, хагъэхьэну щӏамыдэр мис мы къэралым къыщекӏуэкӏа политик цӏэнтхъуэрыгъуэра езы къэралым. Нетӏэ Фарухъи жиӏащ, лъэпкъ ӏуэху зепхуэнумэ, лъэпкъ къару ехьэлӏэн хуейщ. Нэгъуэщӏ ӏэмал диӏым, дэ езым я ӏуэху зедымыхуэми, къэрал ӏуэхукӏэ дэ ди ӏуэху зэрахуэ. Иджысту Урысейм фӏы дыдэу гу лъетэ, фӏы дыдэу гу лъитаси, нобэ адыгэм и нэхъыбэр щыпсэур диаспорэращ, хэхэс. Абы папщӏэкӏэ къэрал ӏуэхукӏэ быдэу, быдэу, иджыри зэ жызоӏэри, быдэ дыдэуэ ди ӏуэху зэрехуэ. Ди хасэхэми я лъэр щӏеуд, езым къэрал ӏуэхукӏэ ди яужь къитси, мыбы папщӏэкӏэ лъэпкъыр зы дыхъун, зэи зэман дымыгъэкӏуэдыуэ, адрейти, мыдрейти жыдмыӏэуэ, Фарухъ зэрыжиӏам хуэдэуэ, хэти сыти ирехъу, адыгэ ӏуэхум, адыгэ лъэпкъым дыхуэлэжьэну, абы и политикэр зедгъэкӏуэнуэ организацэ дыхуейщ, абы дыхуэлэжьэн хуейщ иджысту. ӏэмал имыӏэу. Упсэу, Джихьэт, упсэу. Мартин, уэри абым теухуауэ сыт къыджепӏэн, дауэ ди цӏыхухэм дгъэӏущын хуей, сыт хуэдэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏын хуей? Япэрауэ, Фарухъи Джихьэти жаӏауэ хъуамкӏэ сыарэзым уей. Къадызощтэ сэри си щхьэкӏэ. Мыкӏэ политикэм теухуауэ щошынэ сыт жыпӏа цӏыхухэр, сытхэр. Пэжщ, ар ауэдэу щӏыщыту сэ си гугъэр узыхэмыт псомикӏ зыхомыщӏыкӏ, узыщымыгъуазэ, зи ӏуэху зомыхуа, зэи узыхэмыхьа, е сэ сщӏэрэ куэд щӏауэ узыхэмыхьа ӏуэхур. Ар сытым дежи тӏэкӏу гурыщхъуэ хуэпщӏуэ щытщ. Ущыгъуазэӏыми, пщӏэӏыми ӏуэхур зытетыр. Абы ӏуэху мыублэ блэ хэсщ жыхуиӏэра, я ухыхьэн хуейщ зиӏысыр къэпщӏэн щхьэ, и ӏуэху зепхуэн хуей, зетхуэн хуей. Иджы сыт хуэдэ ӏуэхуми узэрыпэрыхьэну, дызэрыпэрыхьэн хуейуэ, тхыдэтх хуэдэуэ иджысту тӏэкӏу сыкъэпсэлъэну яужь ситынщи, псоми сыт хуэдэ ӏуэхуми ипэ итыр гупсысэра, идея. Идеяра япэуэ утыку къихьэр, гупсысэра япэу къихьэр. Гупсысэр уиӏэу щыщтмэ, идея уиӏэу щыщтмэ, гъуазэ уиӏэу щыщтмэ, узыхуейр пщӏэжу щытмэ, итӏанэ абы ӏэмэпсымэри къыхуэбгъуэтыфынущ. Дэ ди лъэпкъыр сыт дызыхуейр? Ди хъуэпсапӏэ нэхъ лъагэ дыдэуэ сыт щыӏэр? Ар къыдэхъулӏэну, тхузэфӏэкӏыну, тхузэфӏэмыкӏыну, ар етӏуанэ упщӏэщ. Абы япэщӏыкӏэ дегупсысын хуейкъым. Япэщӏыкӏэ сыт дызыхуейр, ди хъуэпсапӏэр сыт жытӏэуэ, мис ар, мис абыкӏэ дызэупщӏыжын хуейуэ соплъ си щхьэкӏэ. Итӏанэ мис а ди хъуэпсапӏэр, дызыхуейр, дызыщӏэхъуэпсыр дгъэунэхуа нэужьым, абы дызэрыхуэкӏуэну ӏэмалыр, нобэ абы теухуауэ тхуэщӏэнур, илъэситхукӏэ абы теухуауэ тхуэщӏэну, илъэсипщӏкӏэ абы теухуауэ тхуэщӏэну, сэ сщӏэрэ. Мис ауэдурэ мис абы дызэрыхуэкӏуэну ӏэмалхэмрэ ӏэмэпсымэхэмрэ зэдгъэпэщурэ махуэ къэсыху лъэбакъуэм лъэбакъуэ къыкӏэлъыдгъакӏуурэ абы дыхуэкӏуэн хуейуэра си щхьэкӏэ зэрыслъагъур. Ара езы политикэ хъужыр икӏи. Абы мис а нетӏэ Джыхьэти Фаруки зэрыжаӏам ещхьу емызэшуэ зы илъэсым илъэс лӏэщӏыгъуэкӏэрэ дэ псалъэм папщӏэ нобэ адыгэуэ псор дыщымыӏэж нэужьми ди щӏэблэхэм къыпащу акӏэ кӏуэуэ мис ауэдууэ дыбгъэдыхьэн хуейуэ соплъ сэ си щхьэкӏэ. Иджы нетӏэ Джыхьэт жиӏа Урысейр адыгэм хуабжьу къыдолэжь жерикӏи. Пэжщ, Урысейр, ауэ Урысейр иджысту и закъуэкъым къызэрыдэлэжьыр. Урысейр зэи зыпэмыуауэ ди лъэпкъым къолэжь. А хэкур дыкъизэуну щыщӏидзам, щӏидзэн ипэкӏэ иджырикӏи куэдууэ ипэ итуэ щӏадзауэ дызэрагъэцӏыху, дызэрагъащӏэ, дадж щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, ди кӏуэцӏым ди кӏуэцӏкӏэ къыщекӏуэкӏри, ди щыӏэкӏэри, ди псэукӏэри, ди хьэл-щэнри зэрыщыт зрагъащӏауэ, абы иджыри къыпащу къыщӏагъурэ даджурэ уэдрэ къокӏуэкӏ. Аращи, мис ар илъэсипщӏ, илъэсищэ бжыгъэкӏэ ипэ итуэ мис ауэдэу укъуэдияуэ ауэдууэ ӏуэхухэм дэрикӏи дыбгъэдыхьэн хуейщ. Сэ си гугъэмкӏэ ди лъэпкъри, адыгэри ипэкӏэ ауэдэ гупсысэхэр яӏэу хъууэ щыта. Ипэ зэманхэм щыгъуэ ауэдэ гупсысэ зиӏэхэр, лъэпкъ гупсысэ зиӏэхэр диӏэуэ, къытхэкӏ хъууэ, мис ахэр, мис ар системэ жыхуиӏэм ещхьууэ, нэхъыжьым нэхъыщӏэм и бгъэдилъхьурэ мис ауэдурэ дэри ауэдэ зэхэтыкӏэхэр лъэпкъым къигъэщӏауэ диӏащ. Сыту жыпӏэмэ, сыт хуэдэ лъэпкъми лъэпкъ щӏэхъужыр мис ауэдэ гуэр къегъэщӏри ара. Дэри лъэпкъ дищӏуэ, лъэпкъ дызыщӏауэ, дыщӏэхъуауэ, ауэдэ къэдгъэщӏауэ диӏэщ, диӏащ абы и лъабжьэхэрикӏи иджырикӏи щыӏэщ. Мис ахэр дыхэплъэжуэ, мис ахэр зэдгъэщӏэжурэ, ахэри тегъэщӏапӏэ тщӏыуэ. Нобэ мис мы дунейм къекӏуэкӏри, нобэ дунейм и зэхэтыкӏэри, къэрал дызыхэсхэм я зэхэтыкӏэри, ахэм здынэсахэри, ахэри зэдгъащӏурэ, ахэми щапхъэ къахэтхыурэ, мис ауэдурэ зэхэтлъхьурэ а ӏэмэпсымэхэр, мис а политикэ ӏуэхурикӏи, организацэ ӏуэхурикӏи, сыт хуэдэ ӏуэху длэжьынуми, мис ахэр ӏэмэпсымэура а ӏуэхур ди ӏуэхухэр зэрыдгъэкӏуэтэнури, мис а ӏэмэпсымэхэр дыугъуеин хуейуэ соплъ, мис а ӏэмэпсымэхэмкӏэрэ зэдгъэпэщурэ, ахэр нэхъ лъэщ тщӏыурэ, акӏэ ди ӏуэхур дгъэкӏуэтэн хуейуэра си щхьэкӏэ зэрыслъагъур. Упсэу, Мартин. Фарук, иджыри зэ удейкэ къэдгъэзэжынщ мы упщӏэ дыдэм. Сыт къыджепӏэн? Дауэ ди цӏыхухэр къэдгъэӏущын, политикэ хыхьэну, нэхъ хыхьэфыну папщӏэ? Нарт, иджы тӏэкӏу ипэ жыпӏар политикэм щошынэр цӏыхухэр зэрыслъагъумкӏэ жыпӏащ. Мыр пэжщ. Иджы политикэр Джихьэт жыхуиӏам хуэдэу лъэныкъуитӏ иӏэщ. Зыр мыбы щекӏуэкӏ политикэр къабзэу щекӏуэкӏ. Аращ, зы лъэныкъуэр аращ, ауэ араӏым адыгэр нэхъ зыщышынэр пщӏэрэ. Адыгэр мыбы Туркием и республикэр яухуа иужькӏэ Османлы эмпайрэр нэхъ плюралистуэ щыт пщӏэрэ, чоолджу жыхуэтӏэм хуэдэу. Ар зы эмпайрэти, эмпайрэм и мыстхэр лъэпкъ куэд ит. Ахэр здэщӏыгъуу псэуфын щхьэкӏэ нэхъ щабэуэ, лъэпкъхэр зым зым ахуэдэу нэхъ зыхущытынуэ зы еплъыкӏэ иӏэт. Иджы республикэр яухуа иужькӏэ цӏыхухэр нэхъ хуит хъун хуейтэӏэ. Аращ республикэм и купщӏэм итыр. Хуитыныгъэ, нэхъ тыншу упсэуну, нэхъ цӏыхухэм нэхъ щабэу хущытынухэу ахуэдэрэ пэт мыбы ахуэдэу щекӏуэкӏа. Мыри Урысейм зэрекӏуэкӏам хуэдэу зэрекӏуэкӏар. Мыбы тырку лъэпкъым фӏэкӏа лъэпкъ имысуэ, псори тырку ящӏынуэ яужь ихьэс аби, адыгэри яхэтуэ, адрей лъэпкъхэр ираудыхынуэ, я щхьэмрэ я гумрэ зрагъэбгъэжынуэ Зы политикэ екӏуэкӏащ зы лъэхъэнэкӏэ. Итӏанэ мыбы хасэхэр дэ духуэн дыщыхъуар республикэр яухуа иужькӏэ илъэс щыщӏращ, щыщӏ блэкӏа иужькӏэщ хасэ щаухуэфар. Абы щыгъуи Адыгэ хасэ яхужыӏам, Черкези яхужыӏам, Кавказ, Мавказ жаӏэурэ апхуэдэурэ яухуа. Араси зы шынагъуэ хэлъщ мыбы. Ипэм а лъэхъэнэм сэ сыадыгэс, адыгэхэм зы бзэ яӏэщ, нэмыщӏу зы лъэпкъщ. Мыхэр тыркум жыпӏамэ занщӏэу уаубыдынти ущӏадзэнт, нетӏэ жысӏащ ар. Мыр Урысей лъэныкъуэри аращ. Урысей лъэныкъуэмрэ Тыркумрэ ӏейуэ зэщхьщ абыкӏэ. Я историер зэщхьщ. Урысейми абы лъэпкъыу хъуар псори урыс ищӏыну яужь ихьащ. Араси абы къемызэгъынууэ лъэпкъым лъэпкъ гупсысэр ипэ итуэ зы щытыкӏэ утыкум къиплъхьэмэ, ди щхьэм зыгуэрэ кърикӏуэнщ жари, абы нэхъ пэжыжьэу щыт хъуащ пӏэрэ. Ау адрей партихэм, адрей политик организацэхэм хэтащ адыгэ куэдуэ. Ау абы хэт адыгэхэр нэхъыбэу ахэм я унафэращ, а партым и унафэм, и организацэм, и программэм сытми аращ. Адыгэ лъэпкъым иджы мис мыбы бзэм теухуауэ махуэ щыӏэ, дунейм international бзэм и махуэм къыдокӏри Тыркум парламентом куртыр куртыбзэкӏэ мэпсалъэ, лазым зыгуэрэ жеӏэри, абы щӏэс адыгэхэм зыри утыкум къихьауэ адыгэбзэкӏэ зы уэхъус фызох жаӏэфыр. Демек адыгэхэм я гур нэхъ ираудыхащ мыбы. Мы шэрджэс Этеми хэтщ мы ӏуэхум. Адыгэхэм и пэм къару яӏэуэ къалъагъурти, мыхэр едымудыхмэ зы мыст хьэргъэшыргъэ къытхалъхьэнкӏэ хъунущ. Дэ ди унафэр ямыдэнкӏэ хъунущ, жари адыгэхэр нэхъыбэу ираудыхащ. Абы щхьэкӏэ тӏэкӏу щошынэхэ, ари къызгуроӏуэ. Мыбы мыхьэнэ имыӏэу жысӏэ, мыбы зы мыхьэнэ иӏэщ жыхуэсӏам хуэдэу. Ау мыр дэнэ нэс зи дымыувыӏэу дышынэурэ дыкӏуэн. Дышынэми дэ ди лъэпкъ ӏуэхур утыкум къитхьэну итӏанэ плюрализм жыхуиӏэр, yani çoğulculuk жыхуэтӏэр щыжытӏэкӏэ дэ ди адыгэхэм псоми нэхъыбэу мыращ жаӏэр. Мис мо лъэпкъ цӏыкӏури, мыдрей лъэпкъ цӏыкӏури псори зыхуэтшэсынси ахэм псоми пэрыт дахуэхъунщ жари ар уэ зэ езыбы пэрыт зыхуэхъуж итӏанэ адрейхэр. Адрейхэр псоми езыр езыбы я ӏуэху, езыбы я щхьэ ӏуэху, езыбы я лъэпкъым и ӏуэхур зэрахуэжмэ, мис абы щыгъуэщ плюрализмыр щыхъунур. Дэ езыбы и лъэпкъ ӏуэху, езыбы и щхьэ ӏуэху зезымыхуэжыр къэдубыдуэ мис плюралист дыхъунущ жытӏэуэ зоркӏэ, лӏыгъэкӏэ ар мыс тщӏыну. Ахэр псори гъуэгум тралъэфынущи аращ адыгэм. Аткӏэ-мыткӏэ загъэпщкӏуну, аткӏэ-мыткӏэ зыхагъэпщкӏуэну абы яужь итащ. Е куртым зыкъуагъэпщкӏуэнущ, е псори здэщӏыгъуу дыхъунщи, апхуэдэу дыхъунщ. Ахэм зыри хъуну щыӏэм. Хъунур дэри дыщыӏэщ жыпӏэнурэ утыкум къихьэнущ, аращ. Мыбы итӏанэ тырку къэралыгъуэми уезэуэну, жыхуэсӏам хуэдэу Урысейми уезэуэну ара. Демократием теухуауэ, гуманитар ӏуэхум теухуауэ, хуитыныгъэм теухуауэ, мыр дэ Алыхьым къыдитау зы щытыкӏэщ, ди бзэри Алыхьым къыдитащ, дэ адыгэу дыкъэзгъэщӏари аращ. Иджы дэ дыкъэзгъэщӏам депцӏыжуэ фэ фи унафэра зяужь дитынур. Дэ ди лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ. Ди бзэр дгъэкӏуэтэн хуейщ, едгъэфӏэкӏуэн хуейщ, ди лъэпкъым и къэкӏуэныгъэр къару иӏэуэ дгъэкӏуэтэн хуейщ жыпӏэмэ, мыбы сыт бэлыхьу хэлъщ зыхуэцӏам хуэдэуэ блэкӏа историем уеплъмэ, зыгуэрэ къытщыщӏынущ жари аращ нэхъыбэу мыст ящӏыр. Я дзэр щӏэшыр тӏанэ, нэмыщӏ зыгуэрэ дахэ хэлъщи, адыгэхэр ӏэ къыдалъэурэ, адыгэхэр цӏыхуфӏхэщ, адыгэхэр щэныфӏэхэщ, адыгэхэр мыс яӏэщ, нэмыс яхэлъщ, нэмыс яӏэщ, мохуэдэхэщ, мыхуэдэхэщ жаӏэурэ, иджы адыгэхэр я тэмам дэ ды лъэпкъыфӏщ, ды цӏыхуфӏщ, нэмыси дыхэлъщ, цӏыхугъэи дыхэлъщ, ау дэри дызылъэпкъщ, бзэ диӏэщ, лъэпкъыуэ зы историе диӏэщ жытӏэмэ, абы щыгъуэ мы къыддалъа ӏэхэр дытрахыжынси утыкум дыкъранэнщ жари апхуэдэ зы еплъыкӏэ яӏэщ. Мыхэр псори хэнын хуейщ, хуэм-хуэмурэ. Хуэм-хуэмурэ мыхэм яужь икӏын хуейщ. Ар уи къарур зыхэплъхьэмэ, мис мыбы яужь нэхъ тыншу уокӏыфыр, пщӏэрэ. Узыкъуэтмэ, уи шынэнри нэхъ мащӏэ мэхъур. Узыкъуэмытмэ, шынагъуэр. Къару уимыӏэмэ, занщӏэу сытри къуащӏэфынущ. Къару уиӏэмэс, уи ӏуэхухэр нэхъ зыгуэрэ къыпщымыщӏыуэ щыбгъэкӏуэтэфынур. Жызори соплъыр, аращ мыр къагурыӏуэн хуейщ. Итӏанэ зэ дахэ къытызогъазэри жызоӏэ, лъэпкъ ӏуэхум япэ зыгуэрэ ибгъэщынумэ, мис ар лъэпкъ ӏуэхум уепцӏыжауэ аращ. Я лъэпкъ ӏуэхум ушэтуэ, итӏанэ ушэт хуэдэу зыбгъэлъагъуэуэ, ау уи гум илъыр нэмыщӏуэ, иджы дэ партуэ къаруушхуэ диӏэу ара, мыщтэ къару адыгэ лъэпкъым и хасэхэр сытми, я партри аращ. Атӏанэ уеплъмэ, псори ара. Мыр ди гур дгъэкӏуэдынщ жысӏэу араӏым, ама ди щытыкӏэр утыкуми къитлъхьэн хуейщ. Ар дэр-дэру зыкъэдгъэпцӏэжу хъуну. Дунейм нэхъыкӏэ дыдэр аращ. Уэ зыкъэбгъэпцӏэжын нэхърэ нэхъыкӏэ зыри щыӏэ. Араси, тӏанэ зыщытхъужын ӏуэхум яужь икӏын хуейщ. Лъэпкъыр щызыщытхъужынур лъэпкъым и къэкӏуэнугъэм теухуауэ лъэбакъуэ хуэчымэ. Мис абы щыгъуэ ича лъэбакъуэхэм папщӏэкӏэ узыщытхъужыфынщ, ауэ блэкӏа историем уеплъуэ ди адэжьхэм утыкум къралъхьа лӏыгъэм абы ди гур къыдрешейр, ар дэри дощӏ, ауэ зи мыувыӏэу абы яужь уиту, абы фӏэкӏа къэкӏуэныгъэм теухуауэ зы проже уимыӏэуэ, зы ӏуэху яужь уимыту дунейм утеткӏэ ар зыщӏыпӏэ нэсын. Сэ мы политикэ ӏуэхум теухуауэ къыщыткӏухьым зыгуэрэ слъэгъуащ, щыӏэу Анкара дыкӏуауэ зыщӏыпӏэ зы адыгэ гупым дахуэзащ пщӏэрэ. Куэзыр джэгуу щысхэр. Дабгъэдыхьэри, дэ дащыбгъэдыхьэм мэжбур хъури яӏэтащ я куэзырыр, дэ къыдэпсэлъэнуэ. Абдей ищтэ зы депутат щыст, итӏанэ зы сауджы щыст, нэмыщӏу апхуэдэуэ къэралыгъуэм хэлэжьауэ цӏыхухэр пенсэм хэкӏауэ здэджэгухэти, сэри сыпсалъэт ищтэ политикэм теухуауэ, псори къыдэдаӏуэти, зыр къыспэпсалъэт пщӏэрэ, мохуэдэу хъумэ дауэ хъун, мыхуэдэу хъумэ дауэ хъун жысӏэри, жери, сэри сайупщӏа пщӏэрэ, хэт сыт дызэрыцӏыхумэ щыжысӏэм, адрейхэм а къэмыпсалъэу хъуар адыгэу, а къэпсалъэр тыркуу къыщӏэкӏащ пщӏэрэ. Адыгэ къуажэм щапӏауэ. Итӏанэ зи и макъыр къимыкӏыу зыгуэрэ къызбгъэдэст Дузджэ къалэм щыщуи, тӏопӏэрэ жысӏащ мыбы зыри къыщӏыхимыдзэр, я мы жытӏэхэм зи мыхьэнэ имыӏэу ара. Сыт къыщӏыхимыдзэр жысӏэри, псалъэр зэсхъуэкӏщ аби, дэ ди адэжьхэр мохуэдэт, мыхуэдэт, мыхуэдэу лӏыгъэ яхэлът, дэ къызыщыхъуа щӏыналъэм мис мыхуэдэхэр щекӏуэкӏат, щыжысӏэм занщӏэу и бзэм къитӏатэщ аби, аби дэ ди лъэныкъуэхэри мохуэдэт, мыхуэдэт жиӏэу къэпсалъэу щӏидзащ пщӏэрэ. Yani мыр хьэмасэт жыхуэтӏэращ пщӏэрэ. Yani къэкӏуэныгъэм, политикэм лӏо тщӏэнур абы утепсэлъыхьмэ, мис абы щыгъуэ зи я макъыр къимыкӏыу, и макъыр къимыкӏыу, тӏанэ блэкӏа лъэхъэнэм мис мыхуэдэу лӏыгъэ зэрахьат, мор ящӏат, мыр ящӏат щыжысӏэм занщӏэу дэ ди лъэныкъуэми мис мыхэр щекӏуэкӏат, мыхэр къыщекӏуэкӏат жери, адыгэм я щытыкӏэр мыращ yani нэхъыбэу. Ара къыщӏэкӏынщ. Уэри ар дэнэ щыӏэми апхуэдэу сэ сыгугъэмкэ ди цӏыхухэр къагурыӏуэм тэмэму политикэ ӏуэхур сыт къыхихыр, сыт и мыхьэнэр. Ар зы етӏуанэу зэӏущыныгъэ я мыст къэралым екӏуэкӏыну иужь итыну я гугъу къыщӏэкӏынщ. Араси, мо нэхъ ебгъуауэ абым зыгуэрэ тщӏыну хуейщ, ауэ. Политикэм теухуа зы дахэ жысӏэнщи, нобэхэм, нобэрей махуэм утыкум илъ мыр. Урысейм и репатриантым теухуауэ законыр зэрахъуэкӏынуэ Затулин жери зыгуэрэм Зэхъуэкӏыныгъэ утыкум кърилъхьащ, бощӏэ. Я хэкум къэзыгъэзэжынухэм урысыбзэ ямыщӏэнуэ ямыщӏэмэ, уэрсэру урысыбзэ ямыщӏэмэ мыхъунуэ. Я унагъуэми, я урамыми, и псэукӏэм псоми урысыбзэр щызэрихьэнуэ. Хъарзынэщ, урысыбзэ тщӏэтэмэ хъунут, ауэ ар зэрымыхъунур ахэми ящӏэ. Иджы сэ мы ныбжьым яужькӏэ урысыбзэ зэзгъэщӏэнкӏэи хъунущ. Иджы ари си щхьэм схузэгъэщӏэну пӏэрэ иджы яужьым жызори, ауэ иджы мыр политикэу зы ӏуэхущи, зыгуэрхэм я макъыр къокӏыр, ипэми апхуэдэу зыгуэрэ утыкум кърилъхьати, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм зы и макъыр къикӏыркъым, пщӏэрэ. Мыбы ипэми илъэсищ ипэми мыхуэдэ зыгуэрэ утыкум кърилъхьати, лъэпкъэгъухэм теухуауэ зы закон щыӏэщ Урысейм. Абыи урысыбзэ умыщӏэну ӏэмал имыӏэу жери, мы Затулиным хухахауэ щытщ, къызгурыӏуэр араси, Урысей лъэныкъуэм урысыбзэр дунейм псоми яригъэщӏэну, а зы лӏыращ абы щыӏэр. Иджы ар абы и ӏуэхукъым, пщӏэрэ. Абы и щӏыбагъым дэтхэр, ар утыкум къизылъхьэр Затулинра. Мис апхуэдэурэ утыкум къралъхьэ, ирашыжурэ адыгэ лъэпкъым утыкум кърилъхьэну къарум йоплъэ. Аращ, ауэ ипэ дыдэ организацэ жысӏа, лъэпкъым щхьэкӏэ яухуа организацэм и макъыр къикӏыркъым, зы хьэлэмэтщ мыр. Мыбы и макъыр тӏэу къыщӏимыкӏыр жызыӏэуэ абы епха хасэхэм зыми и макъыр къикӏыр. Мыр хьэдэгъуэдахэӏэ, мыр хьэлэмэтӏэ. Итӏанэ илъэсищ ипэ утыкум къралъхьа а мыстыр законыр диаспорами, Урысейми, дунейм адрей лъэныкъуэми гуманитар ӏуэхухэм, хуитыныгъэм теухуауэ гупсысэ цӏыхухэр утыкум къихьэри мыр хъуну ӏэмал иӏым, мыр захуэӏым жаӏати, ар утыкум ирахыжащ, пщӏэрэ. Ар илъэс мазищ, мазиплӏкӏэ апхуэдэу утыкум илъам инэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм и жьэм зыри къыжьэдэкӏакъым абы теухуауэ. Ар утыкум ирахыжа махуитӏ нэужьым утыкум къихьэри, дэри абы дыпыщӏэт, ар дэну ӏэмал иӏэтэкъым, мохуэдэт, мыхуэдэт жери апхуэдэу къэпсэлъащ. Иджы адыгэр мыхуэдэу щӏыщытыр, мис ахэм уеплъмэ, къыбгуроӏуэ. Нетӏэ жиӏа я Джихьад, урысыр Тыркум, Мысым, адыгэхэм къытолэжьыхьыр. Жери Мартини жиӏащ, нобэрей ӏуэхум ар жиӏащ, пасэ лъандэрэ къытолэжьыхьыр, жери. Нахуэу, аян беяну. Итӏанэ Украинэ зауэр къежьэри, мыстым яужь ихьахэщ, бощӏэ. Урысым и бзэр ягъэкӏуэдынути, аращ дыщӏезэуар, жери ари къыхигъэщащ. Операцэ щӏетщӏылӏар Украинэм, Украинэм ис урысхэр урысыбзэ ямыгъэпсэлъэнуэ, я урысыбзэр щагъэгъупщэну абы яужь итщ, жари Украинэ абы щхьэкӏэ езэуауэ. Щӏезэуэным и щхьэусыгъуэхэм зыри арауэ жари утыкум къралъхьа. А лъэхъэнэм Дунейпсо Адыгэ Хасэр и тхьэмадэр утыкум къихьэри жиӏар сыт пщӏэрэ? Плӏыщӏ щиплӏ хуэдиз унагъуэ Украинэм къитшри, мис мыдей Налшык къыдэдгъэтӏысхьащ, жиӏащ. Сурием мис апхуэдиз зауэ щекӏуэкӏащ, апхуэдиз цӏыхур хэтыр Тыркум къэкӏуащ, хэтыр моткӏэ кӏуащ, хэтыр мыткӏэ кӏуащи, ахэм щхьэкӏэ къихьэуэ утыкум мис мыхуэдиз цӏыху къэтшащ, жаӏэуэ, жаӏэу зэхэпха. Иджы уэ Урысейм и ӏуэху зепхуэнуэ уаухуауэ зы хасэмэ къызгуроӏуэ. Итӏанэ, мыр Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэра зи ӏуэхур. Мыр зи ӏуэхур республикэм и тхьэмадэхэращ. Апхуэдэ республикэм зы унафэ къищтэнумэ, апхуэдэ зы унафэ къищтэнумэ, ар къэзыщтэнур аращ. Иджы Дунейпсо Адыгэ Хасэр NGO-ӏэ? Ара жаӏэр NGO. Ара хъунщ, нтӏэ. Ауэ Политикэм хыхьэкъым. Сэ соупщӏыр, NGO, NGO, мыр зэрым NGO-р дунейм псоми ящӏэ, абы епхахэми ящӏэ ар зэрым NGO-р. Итӏанэ уоупщӏыр, мы Дунейпсо Адыгэ Хасэм игъэзэщӏауэ сыт щыӏэ? Жыбори, фэ диаспорэм фыкъипсэлъыкӏыуэ мыбы фыкъыхэмыпсалъэ жызыӏэ, мыбы икӏа ди нэхъыжьхэм жаӏэр аращ. Напэкӏуэцӏуэ плӏыщӏ хуэдиз, щиплӏ хуэдиз мыс зэрагъэпэщыр. Репорт яӏэщ, зы илъэсым ящӏар иратхауэ, жери ар къыжеӏэ. А ди нэхъыжьыфӏхэм зым. Сэри соупщӏыр абы. Дэ а щиплӏым яужь дикӏас, щиплӏым дыхуейкъым. Уэ плӏыуэ къыджеӏэ, ӏуэхугъуиплӏ къыджеӏэ, мис мыдей къыщищтэри, мис мыдей нигъэсащ жиӏэуэ. Итӏанэ апхуэдиз ӏуэхугъуэ щригъэкӏуэкӏакӏэ, лӏо мы диаспорэм исым адыгэхэм мыр щӏамыщӏэр, апхуэдизу, апхуэдиз напэкӏуэцӏым, щиплӏ хуэдиз напэкӏуэцӏым изу итуэ ӏуэхугъуэ щригъэкӏуэкӏакӏэ, адыгэхэм лӏо мыр щӏамыщӏэр. Мыхэм псоми мыхэм темыпсэлъыхьмэ, мыхэр ямылъагъууэ, мыхэр заущэхурэ здэкӏуэн зыри щыӏэм. Иджы мыр жыпӏэмэ, дэ мор къыджепӏащ, мыр къыджепӏащ, жари загъэбгъунлъэ. Сэри яжесӏэтэкъым, иджыри къэс зыри жысӏэтэкъым. Дэ ди ӏуэхум деплъынщ, ауэ мыр дэ ди ӏуэхущ, псоми ди ӏуэхущ. Адыгэр зыбгъэдэмыхьэж ящӏащ, зыбгъэдэмыхьэж. Тыркум ис адыгэр зыбгъэдэмыхьэж ящӏащ. Зэмыпсэлъэж ящӏащ, зэбий ящӏащ. Ара, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Фарукъ. Мо зы псалъэ цӏыкӏу жызӏэн абы теухуауэ сыгугъумкэ хасэ, адыгэ хасэхэр дэнэ щыӏэми а лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏыу щытщ. Езыхэм жаӏэс. Адыгэ хасэхэр ар культурэ нэщанэ къалэн яӏэу организацэщ. Ауэ къэралым хуейм деж политикэм ирогъэхь, политикэ ӏуэхум зыгуэр жаӏэнумэ, хасэхэм къагъэсэбэпу щытщ. Ауэ ар ныщхьэбэ ди псалъэм, ди темэм деж къэдгъэзэжынщ адыгэ нып махуэм теухуауэ. Иужьрей упщӏэр мис мыпхуэдэщ. Фэ елъытауэ, фэ фи гупсысэм елъытауэ, а махуэм фэ фи дежкӏэ сыт мыхьэнэ иӏэр? Джихьад, уэ уи дежкӏэ щӏэддзэнщ, ар иужьрей упщӏэщи, псоми фи гупсысэм къыджефӏэнщ. Упсэу, Нарт. Мы махуэм и мыхьэнэр нетӏэ жытӏаси, адыгэ ныпыр лъэпкъым и хуитыныгъэм и символщ, абы и фэеплъси. Ар ди къэкӏуэнуми яхетлъхьэн хуейщ. Сыт щыгъуи мыбы теухуауэ сыт тхузэфӏэкӏми, мис псалъэм папщӏэкӏэ уэ мис мы программэр ныдогъэкӏуэкӏ ныщхьэбэ организацэ. Мис апхуэдэу хасэу хъуам, цӏыхуу хъуам, унагъуэхэм псоми адыгэ ныпыр фыдгъэлъэпӏэн хуейщ. Абы къикӏыр ябгъэдэтлъхьэн хуейщ. Абы пщӏэ зэрыхуащӏын, абы пщӏэ хуэзыщӏын щӏэблэ дгъэсэн хуейщ. А зыра иджысту дэ лъэпкъыр зы дызыщӏыжыну, дызыкъуэзыгъэувэжыну, лъэпкъыр лъэпкъыу къэзыгъэлъэгъуэну диӏэр. Араси адыгэ ныпым и махуэм пщӏэшхуэ хузощӏ, хуэтщӏыни хуейщ. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мартин, уэри уи гупсысэм къыджепӏэрэ абым теухуауэ, уэ уи дежкӏэ махуэм и мыхьэнэр сыт? Адыгэ ныпым и махуэ щыжытӏэкӏэ адыгэ ныпра зи гугъу тщӏыри. Адыгэ ныпыр сэ си щхьэкӏэ адыгэ ныпыр слъэгъуа нэужь си нэгу къыщӏыхьэр. Ди лъэпкъыр зэуэ а зы адыгэ ныпым къегъэлъагъуэ. Ди тхыдэри, ди блэкӏари, ди нобэрейри, ди къэкӏуэнри псорикӏ а зы нып закъуэм хэлъуэ солъагъу сэ си щхьэкӏэ. А ныпыр къыщаӏэтам щыгъуэ къыщӏаӏэта щхьэусыгъуэр лъэпкъыр псэун щхьэ, псэууэ къэнэн щхьэ хуиту щхьэ. Щхьэхуиту ущхьэхуитынри упсэунри тӏури зыщ. Упсэун щхьэ ущхьэхуиту ущытын хуей. Умыщхьэхуиту къэбыпсор ар гъащӏэм щыщщым. Е умыщхьэхуитми, узэрыщхьэхуитыным ухущӏэкъун хуейщ. Аращи, а ныпыр къыщаӏэтам щыгъуэ ди лъэпкъым фӏыуэ хэлъ псор ихъумэуэ, и хуитыныгъэр ихъумэуэ, абы щхьэ къаӏэта ныпу щытщ. Нобикӏ ныпыр сэ си щхьэкӏэ щыслъагъум деж ара си нэгу къыщӏэувэр. Дэтхэнэ зы адыгэми а махуэр дгъэлъапӏэу щыту щытмэ, А махуэм ди щхьэ дгъэлъэпӏэжу, ди лъэпкъ дгъэлъапӏэуэ, ди тхыдэ дгъэлъапӏэу, ди хуитыныгъэм а ныпыр къыщӏаӏэта ӏуэхугъуэм нэхъ пэгъунэгъу дызэрыхъуным яужь дитуэ ауэдэу зэрыслъагъур си щхьэкӏэ. Мы махуэми иныкъуэхэм а зы махуэр къэса нэужькӏэ, езы махуэр къэса нэужькӏэ адыгэ ныпым зэримахуэр къащӏэж иныкъуэхэми. Ауэ мы махуэм ипэ итуэ, псалъэм папщӏэ, мис а культурэ ӏуэху зыдохуэ жызыӏэ хасэ организацэ къомымикӏ, тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ, мазэ ипэ итуэ щӏадзэрэ мы махуэм зыхуагъэхьэзыру щытамэ. Махуэ къэсхункӏэ абы теухуауэ а культурэ ӏуэхухэр ирагъэкӏуэкӏыуэ, а ныпым теухуауэ культурэ ӏуэхухэр ирагъэкӏуэкӏыуэ, тхыдэ щӏэныгъэ теухуауэ ӏуэхухэр ирагъэкӏуэкӏыуэ, ауэдэу кърагъэкӏуэкӏыу щытамэ, абыи теухуауи къару ягъуэтынут, абыи нэхъ къару игъуэтынут, лъэпкъми нэхъ къытхуэщхьэпэнут. Аращи, мы махуэм нэхъ пасэу дыпежьэн хуейуэ соплъ дяпэкӏэ, псалъэм папщӏэ гъэ къакӏуэ, дэтхэнэ зы адыгэрикӏ, зы мазэ ипэ иту, мазитӏ ипэ иту, сэ сщӏэрэ тхьэмахуитӏ-щы ипэ иту, щхьэж зэрыхузэфӏэкӏым теухуаурэ ипэ щӏэдзурэ мы ӏуэхум, мы ныпым куэд хэлъщ, купщӏэшхуэ иӏэщи, мис ар лъэныкъуэ псомкӏи къызэрыдгъэлъэгъуэным яужь дитуэ, ди лъэпкъыр и гупсысэхэр утыку къызэрытлъхьэным яужь дитурэ мы махуэм дыпежьуэ, езы махуэм деж лъэпкъым псомикӏ ди къарур утыкум къитлъхьэфуэ, мис ауэдууэ абы дыхуэкӏуэн хуейуэ соплъ си щхьэкӏэ. Упсэу, Мартин, арэзы къыпхуохъу. Фарукъ, къеблагъэ уэри, мы махуэм уи дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ къихыр жыпӏатэмэ ди гуапэщ. Нарт, сэ ныпым хуэфащэу дыщытыным и гъуэгум и гъуэгур къэдгъуэтын хуейщ, сэ си еплъыкӏэр аращ. Ныпыр къэпӏэткӏэ, таби символу абы зы мыхьэнэ иӏэщ, ар къызгуроӏуэ. Сэ Мартин Тыркум къыщыкӏуами нэхъыбэу урамым дыхьэуэ мы нып махуэр зыгъэлъэпӏар Мартинщ ипэ дыдэ. Абы ипэ Тыркум урамым дыхьэуэ ныпыр ягъэлъапӏэт. Иджы нобэ дунейм тет лъэпкъым псоми нып яӏэщ. Апхуэдэу ныпым хухэхауэ махуэ зиӏи щыӏэуи къыщӏэкӏынщ, щымыӏэуи. Ауэ ныпыр псоми ягъэлъапӏэ, хуитыныгъэ зиӏэхэм. Итӏанэ мыстым хуэдэу, федерацэ хуэдэу щытхэм и кӏуэцӏым ит юнионхэм, юнайтеду щытхэм ми щхьэхуэ-щхьэхуэу яӏэщ апхуэдэу нып. Псоми ар нып махуэ жаӏэу утыкум кърамылъхьэми, зы щытыкӏэ яӏэщ, псоми хуитыныгъэм теухуащ ӏуэху хъуар. Хэтыр зы юнионым хэтуэ хуитыныгъэ яӏэщ, хэтыр езыр къэралыгъуэуэ щхьэхуитуэ иӏэщ, нып яӏэщ, ауэ сэ ныпым и щӏыбагъым дэлъ гупсысэр Мартини аращ жиӏар, Джихьади псоми жытӏэр зытохуэ абдей. Абы и щӏыбагъым дэдгъэувэну лъэпкъ гупсысэр, итӏанэ хуитыныгъэр тхыдэм хэтуэ ди адэжьхэм, ди блэкӏам утыкум къралъхьа абы теухуауэ къарур деплъуэ, дэри а ныпым хуэфащэу дыщытыфыну абы яужь дитын хуейщ. Ныпыр дахэми, ӏейми, сыт хуэдэми цӏыхухэм езыми я ныпыр псоми фӏыуэ ялъагъур. Итӏанэ псоми езыми я ныпыр ягъэлъэпӏэну яужь итщ. Ныпыр зы лъэныкъуэмкӏэ уеплъмэ, хъыданым тетхауэ зыгуэрэщ, зы символщ. Абы и щӏыбагъым гупсысэмрэ къарурэ дэмылъмэ, хъыдан фӏэкӏа зы ӏуэхум епхауэ щытынукъым. Сэ си еплъыкӏэр аращ. Гупсысэращ, yani псори. Псори лъэпкъ къарур утыкум къиплъхьэнущ. И щӏыбагъым къару дэлъмэ, ныпыри лъапӏэ мэхъур. Къару дэмылъмэ, ныпыри тхьэмыщкӏэ мэхъур. Аращ мыбы езым. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр, Тхьэр зэхэпхуэхэ псоми гугъу фэдгъэхьауэ къыщӏэкӏынс, сыхьэтитӏкэ фыдгъэпсэлъащ, ауэ еуэ ди гуапэ дыдэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэрыкъыхэфхар, мы гупсысэ дахэ зэрыхэфлъхьар мы нэтыным, мы ӏэнэ хъурей зэхуэсым. Аращи, иджыри зэ Тхьэр зэхэпхуэху жытӏэнс. Ныщхьэбэ ди гъусахэр плюрист, демократ плюрист партием и тхьэмадэр Щоджэн Фарукъ Тхьэр зэхэпхуэху. Адкэ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Тхьэмокъуэ Джихьад Улус Тхьэр зэхэпхуэху. Иджыри адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Къышэсокъуэ Мартин Тхьэр зэхэпхуэху. Тхьэм уигъэпсэу. Нарт, уэри Тхьэм уигъэпсэу. Джихьади Мартини Тхьэразэ къахухъу. Сэри къысхуэвгъэгъу, ныщхьэбэ фызгъэӏэуэращ. Фи уахътыр зы сыхьэтым и гъунэгъур фӏэзгъэкӏуэдаси, абы щхьэкӏэ къысхуэвгъэгъу. Тхьэм нэхъ махуэфӏхэм дызыхуэзэнуэ насып къытхуищӏ. Зы псалъэ къыдэздзэжынут хъунумэ, сигу къэбгъэкӏыжар. Фарукъ, уемызэшууэ мыбы укъыхыхьэну яужь узэритам хуэдэуэ, псори лъэпкъ ӏуэхум емызэшууэ яужь итамэ хъунут. Тхьэразэ къыпхухъу. Апхуэдиз фызгъэӏэуэрауэ сыкъыхэмыхьэуэ ар си гум къищтаӏым. Аращ, Мартин. Тхьэразэ къыпхухъу. Фэри тхьэразэ къыфхухъу. Сыфшэчащ ныщхьэбэ. Уэ уи псалъэ зыхэт, нтӏэ уи псалъэ зыхэтхахэр абы теухуауэ зырикӏмэ, уи псалъэ зыхэтхахэра нэхъапэр. Тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэразэ къыпхухъу, узыншэу щыта хъеркэ дызэхуэзэжынс Тхьэм жиӏэмэ. Ди адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми Тхьэм хъеркэ щригъэтӏэ. Узыншэу. Хъеркэ, узыншэу. Узыншэу.